Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae yadzoer lar mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ma. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif yaerbof-anr haw-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma. Miqyaer-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov heulof jan mya. Aqyuif aqnyir-eu nymrcif nar, yaerdawq khawf-eu aryamq ngaq nae dzoer-eu ma. Jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir shif laf guiq-eu nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif yaerbof-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf ma. Aqyuif aqnyir-eu, ngar aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq mawf mya. Aqkar jaw de, aqkar jaw, nymr keuvle laer jaw, teu jaw. Yaerdawq khawf nymr-anr saflar kurnoeq-eu yawbui jav-eu mae. Waqtir de arnan nar, kof shif yaef ghoeq laer heulof jav-eu mae. Kof ngae nan khawfni, yaerbof dzaw-euq arjaw khoerlof-aer Miqyaer car jaceuq hawr-eu guiqlanq dawqmaeq lar-eu laer heulof jav-eu mae nar, heupov-aq dzawrdzawr maqngeur-a. Heupov-aq dirda-aer maermaeq-eu tsawrhaq kurlaf-anr nae heulof bimaeq lar laf nar, waqtir yaef ngae nan nar, aqkaq lor laer mae lawr. Awr jeq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu de, aqkaq oe uiq taq-awr nae aqkaq lor laer heulof jan mae nar, jawrnan dzeur-euq kof nan ngae nan waqtir ghoeq ngae nan nar, dzawrjir-euq yawbui laer heulof jan mae. Teumirnae aqkar jaw aqsur-aq oe mawf nar, oe nya mae de laer heulof-aer kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir-eu, aqkar jaw mae de, dzawrjir yawbui keuvlar mae de. Nar mirnae heulof kurcawq mawf mya de. Aqyuif aqnyir-eu nymrcif nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq zmq-anr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq laer heulof kurcawq ma. Nymrcif aqgeujeq garkawv-anr nae ja sawr lar-eu nga laer aer-euq nar, tiqkawv lof-aer haw kar-euq. Ngar garkawv uqdzan nar heulof taqtaq le. Aqyuif aqnyir-awr, tanqpaef tanqpav-eu daefzir laer, tanqpaef tanqpav-eu daefzir laer aer-eu nar, aqgeujeq-anr aermawf nga. Aqyuif aqnyir-awr, tanqpaef tanqpav-eu laer aer-eu nar, taqpaw nae aer-eu nar, taqlur taqlu-anr laer aermawf nga. Nar teugar teu nar aqgeujeq aermawf laer nga aer nar, yawjeq maqjeq nawr tiqjeq aqpaq janr laer ghae ngae de, tiqjeq aqpaq janr laer ngae khoer, janrnya ni tanqpaef dovle-eu tanqpav dovle-eu laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir-awr, teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq, Kalizaq geuflar taq-awr nae jawrluf ghawqmyani jawr-a. Kalizaq pyeuflar maqngeur de. Kalizaq geurgeuf-eu taef-aer jawr-eu ghawqmya jawr-a nar, aqjeq mirnae geurgeuf luf nga laer aer-euq nar, tanqpaef tanqpav-euq teu maqjav-euq mirmae. Nawr Kalizaq geurgeuf-eu taef nar maqtanqpaef maqtanqpav nya. Pyeuf-eu pyeuf nyani ya tanqpaef tanqpav dovle nga. Khoer-aq aqjox ya tanqpaef tanqpav dovle nga laer aer-euq nar, aqduimaf nan-anr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga laer mawrlar mae. Nar teumirnae nymrcif heu garkawv-anr ja sawr lar le. Nan-anr nae yawshawr saflar nae bi sheuqghae teugar teu aqjox bi yabi sheuqghae nga laer haeq teu ardanq bae-euq dawq-anr heulof ja sawr lar le. Nar teumirnae aqyuif aqnyir ngar heulof-aer kurcawq mawf mya. Nawr yaerbof gui ngae nawq-anr ghaq maqza larni ghae haw maqlaq? Haeq teu mae. Ghaq za larni tanqpaef tanqpav dov-eu laer aer taef teu mae. Hawr-eu nawr tiqpawf nav nar iqbax mrluf-eu lawr. Nawr aqcawq-anr maqja bu maqja doer mawf khawfni, aqmyan khawfni ja bu ja doer luf mya lawr. Hawr-eu nawr nawq-euq daefzir lafkhoer-anr ngar maqpar ja bu ja doer mawf mya, ngaq haqmaer nae yawdoer jeq maqbi dovle mawf nya laer noeq ngae, yawqha tiq ghaq taef-aer jawr ngae jawr nya nga laer-aq haer, cawq-eu, yawqha-euq cawq baqmaf baqmur jawrgar par ir nar, cawq khoerdeuq jaluf gar gaq nar, aqdui ha khawfni aqyawfmaf nae gakeuq ir-awr nae ja bu ja doer luf nya mya lawr. Haeq teu heulof maqpyeuf ni, aqdui ha nae arpyar daqtaq-eu lof-aer maqja bu maqja doer-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer daefnya-eu tsawrhaq pyeufnya ni tanqpaef tanqpav dovle-eu, heugar heu aer-eu ma, tanqpaef tanqpav dovle-eu laer maqngeur nar, tiq ghaq nav nar, ngar Miqyaer-euq yaerbof dzaw-awr nae saqlaq geuf mawf mya, saqlaq pyeuf mawf mya. Maqngeur nar, ngar yaerbof dzaw-eu teugar teu ghovshaw lar mawf mya laer noeq teugar teu lawr. Teu hmq-anr tanqpaef tanqpav dovle ma laer aer ngae tiqjawr nawr tiqjeq janr maqsiq nya ni, aqjox ya janr, aqjox ya bae, aqjox ya janr laer maqsiq nya nar khawfni, haer, tanqpaef tanqpav dovle-eu daefzir laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Ngar khawfni tiq ghaq ma, aqyuif aqnyir de, yaerbof maqdzaw haw-euq tiq ghaq ma ngar khawfni. Aerlawr khawfni yaerbof gui-awr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae-euq baqdanae ngar tanqpaef tanqpav dovlef ma. Yaerbof gui ngae ghovshaw lar, Jarlif gui ngae ghovshaw lar-awr ngaq-anr ghaqza lar-eu, or, yaerbof teudeuv Jarlif teudeuv beu ngaq-anr aertaq lawr nya lawr laer, or, ngaq-anr heujeq maeqnaeq lawr nya lawr, ngar beu heulof pyeufluf lawr nga lawr laer ngaq-anr heulof siqlar ngae tiqjawr, siqnya-euq taef maqngeur, ngaq-anr parlarni pyeuf hawjeq parlarni janrnaeq laf-euq mae Miqyaer. Khoer-aq ngar tanqpaef tanqpav dovlef ma. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar, tiqdzerdzaq-anr nae tanqpaef tanqpav dovlef nyani aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma laer ngar heulof-aer kurcawq le. Nanr nae yawshawr saflar yabi sheuqghae nga laer heulof ma mae. Nar yawshawr saflar bi sheuqghae teu aqjox yabi sheuqghae la laer, aqduimaf nuima aqjox yataq-eu maqngeur nar aqdui aqjox-aer yajanr la laer haeq tmq mr ja sawv lar le aqyuif nyir-eu. Aqkar nmrba dawqcar tiqbymr narhaq-awr maqngeur nymr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae khoersanr mirtsa aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar ler-anr ma. Nymr ngar dawqcar tiqbymr pan-ir ma aqyuif nyir-eu. Teugar teu nar dawqcar teubymr nar nymrcif ngar ghaq bif gar taf-eu dawqcar mae. Aqgeu jeq-eu dawqcar nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu maeqnaeq-eu dawq khoer mae. Zaqlanr deuq-anr heulof-aer nawmaf guiqlanq khoerlof shar-awq laer maeqnaeq taq-euq khoer, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 90, 11, 12-anr keuvni boftaq-euq khoer mae de. Nar-eu mirnae ngar haeq teu hmq-anr dawqpae taq lar le nymrcif lawr. Nar-eu mirnae ngar gar heu dawqcar teubymr jeq ter pan-ir-awr nae khoersanr mirtsa aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Yawqghaq navluf nuima laeqhmq-ir-eu gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-ir kar-euq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr dawqcawq tiqpov par puq ma de. Gardeuv yawshuif anrlar taq-euq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq nae ngaeq-eu tersar teugar teu gaqmuiq lar mya laq maqngeur nar, tersar yawawv nya laq laer ngaq-anr tiqpov bof-anr khoflef naeq de. Tersar yawawv nar khawfni ngar tersar gar taetsaq nyani. Aqyuif aqnyir-eu nymrcif-aq, uqshoe aer-euq lof-aer garkawv uqdzan aqjox nga laer nar, tanqpaef tanqpav dov ghae daefzir nymrcif-aq, guiqlanq-anr larghov-anr tanqpaef tanqpav dov ghae ma. Nymrcif-aq, zaqsiq tsawrganr-eu larghov-anr tanqpaef tanqpav dov ghae ma. Nymrcif-aq, yawjawf jawf laer daefluf-eu, iqbax taef mr-eu-anr daefluf-eu, hawjeq daefzir khoer hmq-anr byaerdzae zaf-awr nae yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu larghov-anr tanqpaef tanqpav dov-iq ma laer ngar heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-eu, ngar janler yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq zaza-aer daefmawf-eu mae laer, ngar janler yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zaqsiq tsawrganr jav jav-aer anr anr-aer daefmawf-eu mae laer tiqghaq-iq maqlav laeq mawf-a laer. Aqyuif aqnyir-eu, iqnan ngar heulof kurcawq ma. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq keuq-awr nae ghovshaw-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr jov-aer nya laer narhaq nya-euq tsawrhaq taq, aqgeu jeq mr khawfni guiqlanq za nga. Aqjeq mirnae guiqlanq za nga laer narhaq, hawjeq Miqyaer-euq dawq mrcaw-eu mirnae taef-aer maqngeur nga aqyuif aqnyir-aq. Mrtsaq nya-euq mirnae za nga aqyuif aqnyir-or. Nar Miqyaer nuikhanr shirni mrnya-eu mirnae za-eu nga. Haeq teumirnae tanqpaef tanqpav dovlef nya nga aqyuif aqnyir-or. Nawq-eu daefzir teugar teu nawq-anr sheuqghae ghaq maqjawr-eu nar, nawr maqtanqpaef maqtanqpav dovlef nya. Ngar heulof-aer aer ma aqyuif aqnyir-or. Nawr yarsaq-anr le ngae mirbanq banq ler haw ma laq? Maqngeur nar nawr meuq-anr ir ngae garma canbanq haw ma laq? Maqtanq dovlef nyani heulof ghae nga aqyuif aqnyir-or. Tiqghaq nae yabi sheuqdov nga siqnya-eu tsawrhaq nae. Siqnya-eu tsawrhaq nae maqbi sheuqdov nar, nawr tanqdov nya gar keuvler ngae-aq, or, armyan ghae nae yatanqdov maqsiq, yarsaq saqma khoer-aq, hawr-eu meuq-eu lafkhoer nawr ir banq-awr nae garma gar banq banq-ir ngae tiqjawr, nawr garma khoer hmq-anr tanqdov lef gar keuv-ir ngae-aq, armyan keuv yaghae nae tanqdov maqsiq. Nar teumirnae nawq-eu daefzir teugar teu Miqyaer-euq guiqlanq zaza-aer 20 khof byanlar nar, Miqyaer-euq guiqlanq zaza-aer daefpar ghae-aer teugar teu haeq khoerpaf 50 khof ngawr nar, maqza nya nga nawq-eu guiqlanq. Aqjeq mirnae nawr mirbanq banq-ir taq mirnae maqtanqpaef maqtanqpav dov nya mirnae, maqngeur nar nawr yawmuiq yawshawr shawr daefmawf-eu khoer de, maqtanqpaef maqtanqpav dovlef mir-aer aqmyan khawf iqbax mr khof-aer nya, aqmyan khawf iqbax mr khof-aer nya laer ghae-euq khoer, nawr maqtanqpaef maqtanqpav dovlef mirnae nawr yawmuiq yawshawr shawr 20 khof byan ngae nae daefnya-euq gar nae, nawr pav 50 khof byan nae maqngeur nar maqdaef nya nga. Ngar yawmuiq yawshawr shawr laer ngar 20 khof maqngeur nar 10 khof ghae ngae nae, maqngeur nar 15 khof ghae ngae nae daefnya mae. Aerlawr khawf, ngar maqtanqpaef maqtanqpav dov nya-euq mirnae, ngar haeq 27 28 khof khof lar-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dofzawr ni gawr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awr nae, tanqpaef tanqpav dov ghae nae iqnan ngar saqlaq geufluf ma. Aqyuif aqnyir-or, yapir yabar dawrdzaw-euq tsawrhaq, jirbaq dawrdzaw-euq tsawrhaq tanqpaef tanqpav dovlef ma. Iqnan-aq ngar yawmuiq yawshawr shawr laer 100% daefnya lar-euq ma de. 100 bibyan ni daefnya lar-euq ma de. Yawmuiq yawshawr shawr laer. Nar-eu mirnae, iqnan aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma ngar. Tanqpaef tanqpav dov-iq ni nymrcif-aq yawshawr saflar garkawv myaqmyaq tiqpav ir le. Tanqpaef tanqpav dovle-eu daefzir laer nawr aqgeu dzerdzaq nae nawr tanqpaef tanqpav dovle mawf nya nya laer aernar, nawr nanr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga. Yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga. Nawr yaerbof gui ngae tiqjawr, Jarlif gui ngae tiqjawr, yaerbof teu ghovshaw nyani khawfni, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga. Yawshawr saflar nae maqsheuqghae nar, nawr tiqjawr ghae nae yaerbof gui-euq khoer maqghovshaw nya nga. Yaerbof-anr ghovshaw-eu laer aer teu-aq, aqdui ha-eu zaqsiq tsawrganr teu nae maqghovshaw nya nga. Saflar-anr nae ghovshaw maqngeur nar, saflar-euq dawq pyeuf-eu mirnae, nar teumirnae, iqnymr cif nawr nanr nae yawshawr saflar nae bisheuqghae daefzir teugar teu aqjox yajanr nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar le. Nar ngar jan le, aqyuif aqnyir tiqghaq nav nar, maqtanqpaef maqtanqpav dov nyani, Kalizaq geuf ghae laf-eu 20 khof byanlar ma aer-awq ni, yaerbof tiqdeuv khawfni maqnoeq taq nya, yaerbof khawf maqghovshaw nya nae aqjeq mirnae ghae nya le heu laer, yaerbof gui saef le khawfni haeq, heu caev-aer gui nar lafov caev-aer ngaer laer heulof ghae-euq teugar teu, laftav caev-aer gui nar lafov caev-aer ngaer laer heulof ghae-euq teu, nymr gui nar nymr ngaer laer ghae-euq teugar teu, hawr-eu nymr gui ngae-aq ngeur gar dur mya laer nymr yaerbof khoer piqtaeq-aer nae ir-eu nar, Jarlif piqtaeq-aer nae lafnyir pawdov-aer nar, yawoer ghaq pyeuf khof-ir laer heulof ghae teugar teu-anr, iqnymr cif ngar nawq-anr de garma toeqmaeq naeq le. Nawr tanqpaef tanqpav nyani, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae zaqsiq tsawrganr anr-anr-aer daef nyani. Aqyuif nyir-awr, ngar heulof-aer kurcawq ma. Ngar yawshawr saflar nae-aer cawqcawq taf ngae tiqjawr, yawshawr saflar ngaq-anr, nawr aqgeu deuq jawr-eu tsaqlar, nawr aqgeu deuq ir-eu tsaqlar, nawr aqjeq janr-eu tsaqlar, nawr dawq ngaeqngaeq-eu aqjox ngaeq-eu tsaqlar laer tiqpov navnav ngaeqlaeq nar ni coer laer yawshawr saflar nawq-anr aernaeq laf mae. Ngaq-anr khawf aernaeq laf mae. Nawr khoerlof janr maqtsaq nga de. Nawr janr teu janrlaeq nga. Nawr yaerbof-eu dawqtsuif puir teu puirlaeq nga. Khoerlof maqngeur-a laer yawshawr saflar ngaq-anr aernaeq laf mae. Nar teumirnae, yawshawr saflar ngaq-anr naeqlaf mirnae ngar daef tsaq nyani, ngar daefluf ma aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae, aqyuif nyir-anr khawfni khoerlof kurcawq ma. Nymrcif ngar ja ja ir-eu gar, gar ngar deuq yawshawr saflar nae sheuqghae gar tiqkawv lof-aer haw-ir ma laer. Teumirnae, iqnymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer maqhawler minav nae maqdzawgeuf ler minav nae, yawshawr saflar nae bisheuqghae gharduq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif khawf tiqmir, Aqda Miqyaer-eu, ngamaf tanqpaef tanqpav dovghae-euq daefzir laer ngamaf dzawgeuf lar ma. Aqjox janr nae tanqpaef tanqpav dovle nya nga. Iqbax murjur jur gar maqir ni, jeqgaf jeqka mr ngae maqngeur-eu gar, jeqgaf jeqka maqka laeq-ir ni, hawr-eu miqzaq sheuq ngae haqdzer-aq yur ngae maqyur laeq ni, nawq nuima tsaq-eu jeq, hawr-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, dawq ngaeq ngaeq dawq tmr tmr-eu cawqcawq taf-eu haqngeur-eu tser jeq yar jeq mr ngae, nawq-eu nuima tsaq-eu jeq mrnya ni, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, nawq-eu yaerbof yaerdawq Jarlif teu gui ngae, ngamaf daefzir nae aqgeujeq taf, nawr aqgeujeq aermawf nga laer siqnya ni, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr daefnya ni, nawq-eu muiq-eu yawshawr saflar ngamaf-eu daefzir-anr sheuqghae nyani, ngamaf aqjox yajanr la laer ngamaf yadzaw sawrlar ngae, nymrcif nawq-eu muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar heugar deuq-anr dzoeqle-awr nae, aqyuif geuf-awr saqlaq geuf-awr nae sheuqghae naeqlawr. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif aqjan mya heugar deuq-anr ya narhaq lar-euq yawqghaq navluf nuinoeq-eu lafkhoer saflar-euq maeqnui tanqpaef dovlaf-awr nae, saflar-euq naqbawr tanqpaef dovlaf-awr nae, yawqjawr yawq yagaq-eu lof-aer maqpyeuf ni, iqnan yawshuif shuif laer yaerbof ardeuv yagui ngae tiqjawr tanqpaef dovlaf nyani nawr gar mrnaeq nya mae laer, nawq-eu yawshawr saflar gar mr mae laer laer jan ma. Teumirnae nawq lafkhoer naeqtaq ma. Nymrcif yamr yashar dawqtawvluf yawshawr saflar-awr nawr sheuqghae naeqlaf lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Tiqkawv lof le ma aqyuif nyir de. Tiqkawv lof le ma. Ngar heulof-aer aer ma. Nymrcif-aq heugar deuq narhaq lof tiqghaq navnav yawshawr saflar-eu garkawv maqhageuf luf, maqhageuf ni jawr-euq nar, ngar heulof-aer aer ma de. Nuima pan-awq laer maqngeur nar-awq. Nymrcif narhaq haw de, yawshawr saflar teu aqjox taf nya laer. Aqyuif nyir-anr ngar haeqgar maqle mirnav nae ngar arcuiv cuiv aernaeq mawf mya. Ngar yawshawr saflar nae cawqcawq taf-eu, ngar nanr nae yawshawr saflar narhaq le. Iqnan aqjeq yajanr la, nishawq aqjeq yajanr la, sarpaeq aqjeq yajanr la laer ngar nanr nae yawshawr saflar-anr narhaq le. Tiqnan ngar yawjeq yawjeq mqjeq ngaq nae yawshawr saflar-anr cawqcawq taf-eu aernaeq mawf mya aqyuif nyir de. Tiqnan keuvlar ngae ngar pyur ngaq-euq ghaqgar poeq za-euq pyur jav-eu ma. Nar ngar lafdi pawqbaev-anr dawv-anr taq-awr nae bijav nae ngar tsershuif dzaq gar yawqpu yawq-anr ir le. Ir-euq nar, guiqlanq shar naq-awr nae hawrjeq saqlaq deuq guiqlanq dawq maeqmaeq jawr mae. Maeqmaeq jawr ngae, yawshawr saflar ngaq-anr aer-eu mae. Aqli-or laer, nawr nawq-eu pyur nawq-eu lafdi pawqbaev dawv-anr taq-eu khoer, nawq-eu nymrdanq-anr โทรศัพท์ saer naeq-awq, to naeq-awq. Pyur khoer gardeur anr-a de laer aernaeq-awq laer heulof aer-eu mae. Nar yawshawr saflar ngar aernaeq ma, yawshawr saflar-anr ghoer laer saqlaq deuq guiqlanq dawq maeqmaeq jawr ngar, โทรศัพท์ teugar teu bafdov laf-awr nae aqjox ngaeq nya Miqyaer-or laer, haer lafnyir dov nae ngaeq nar cawq ngaq-anr aqjox haw maqsiq lawr laer ngar heulof-aer aernaeq ma. Nar heulof-aer naeq nar, harngir jeqjeq maqngeur-a laer heulof-aer yawshawr saflar ngaq aer khawf ni ngar maqnarhaq ni heulof-aer bidzeur-ir ma. Nar ngar of keuvlar nae ngaq-euq nymrdanq narhaq ngae tiqjawr, pyur teugar anr-eu khoer maqmawr-a laf laer ngae tiqjawr, khoerpav lafdi bi laeq tsiq, hawrjeq bi laeq tsiq dzeur ma laer-a. Nar ngar aernaeq ma, or gardeur pyur anr de laer, nar gardeur-anr ir nae narhaq-aer ma teu lafdi teukanr pyur maqanr laf aernar maqanr laer mae. Maqpar yadzaq ma aqyuif nyir, maqpar yadzaq ma pyur khoer-aq. Byov-ir mae aqyuif nyir. Ngar khoerngae nan, ngaq nymr danq-anr aernaeq-eu nmr ngar pyur za-euq ma. Aerkhawf ngar maqnarhaq-euq baqdanae, nar tiqnan keuvle ngae, ngar turlar-awr nae yawshawr saflar narhaq ma. Yawshawr saflar-or laer iqnan ngar aqgeu geujeq yajanr la, ya laeqhmq la laer nar, yawshawr saflar ngaq-anr aer mae, iqnan nawr baf teugar teu yur-awq laer, yawpar haw de laer mae. Nar ngar ngaq-euq sardar pawqbaef-anr, pyur-euq pawqbaef-anr gardeuv-anr yawqjawr navdawr-anr taqmirnae maqyur dov-euq ma lawr iqnyir-eu. Baf laer aernar beu, nawmaf beu laer aer nga lawr, tma paw deuq mawrjeq marbuq diq laer kur mae lawr lawr. Khoer yur nae yaqle-aq nar ngar lo ngawq-eu, lawqliq ngawq-eu baf teugar teu yajav laf nar khoer aryamq jir mirnae khoer janrler laer le le, ใบขับขี่ laer kur nga ngamaf jawrgar nar. Khoer janrler le nar ngar beu yawshawr saflar ngaq-aer naeqlaf mirnae, ngar beu tsawrganr anr-eu tsawrhaq geuf ma lawr iqnyir-eu. Aernaeq ma ngar ngaq nae le-eu ngaq khof-aq jawr la. Ngaq aernaeq ma, her nawmaf iqnan baf teugar teu ya yur nga de, marbuq diq teu ya yur nga de, taqngaer yaf de laer, ngar yawfmaf aernaeq ma yawqghaq navluf-anr nar yawqghaq navluf laeqhmq jir nae le mae. Nar khoer gardeuv-anr lekeuv-awr nae de janrler laer ghae ngae-aq, ngaq-euq maqanr nga iqnyir. Ngaq-euq maqanr. Nar ngar nar pawqbaef anr mae laer noeq khoer pan ngae-aq maqanr nga. Ngar sheuq-eu garkawv tafler-awr nae garkawv yar-anr ir le nar, khoer gardeuv-anr yurdov ngae maqdawv-anr khof-aq nar maqanr nga. Nar yawshawr saflar nar aernaeq ma ngar, ghoer yawshawr saflar-awr nawr ngaq-anr aer-eu teugar teu, nawr ngaq-anr maeqnaeq-eu mawf jeq pyeuf laf laer nar yawshawr saflar ngaq khoerlof aer-eu mae. Nawr yaerbof khoerdeuv noeqdov nya mya laf laer, nawq-euq myavnuiv-anr pyaqdmq tiqdmq anr gar nae aqcawq myavnuiv-anr khaqlaer maqngeur nar myavpawf arcuiv anr gar kawvdov laejae tsawrhaq nga de nawr laer aer mae nga. Ngar nawq-anr panmaeq naeq-eu teu nawq-eu gharduq myaqmyaq tiqpav panmaeq naeq ma laer, nawr cawq-anr maeq-ir laer jeq-anr laejae le laer ngaq khoerlof aer mae. Nar ngaq noeq-aer nya, ghoer shir laer dov noeq-aer nya nar ngaq nae le-euq deuq aqcawq khoerdeuq ngaq-anr uir-euq mae. Aqcawq-anr ngamaf-anr yurlef yurlef laer aer gar nae nawr ghaq ngar ngae nae jawr-eu laer heulof uir-eu mae aqyuif nyir. Haeq teu khawfni tiqjeq nar 10 jeq 100 jeq ghawqmya jeq javle aqyuif nyir ngar yawshawr saflar nae cawqcawq taf nae ngaq-anr naeq-eu nar-eu mirnae, ngar tiqtiv sar tiqtiv ganr lar le aqyuif nyir. Dawq ngaeq ngaeq dawq tmr tmr-aq geudeuq le maqaer, aqsur nae ngaeq maqaer, ngar ngaeqlaeq nar tiqkhaeq nar yawshawr saflar ngaq aerkhof naeqlaf-awr nae ngar aerkhof naeq nya ma aqyawfmaf nar-eu mirnae, iqnan aqyuif nyir khoerlof-aer ma, tanqpaef tanqpav-eu daefzir de, ghawqmya dzerdzaq-anr nae tanqpaef tanqpav nya-eu mae. Nar teumirnae iqnymr cif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf le tanqpaef tanqpav-euq daefzir teugar teu nar, nawr aqgeu dzerdzaq-anr tanqpaef tanqpav mawfnya laer aer-eu nar, nawr yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga. Nanr nae de nanr nae tiqkhaeq taef maqngeur, tiqyamq taef maqngeur, yawqjawr navluf aqgeu deuq ir-eu, aqgeu jeq mr-eu, aqgeu jeq ya ngaeqcawq cawq, aqsur nae ya ngaeqcawq. Haeq nawr yawshawr saflar nae cawqcawq taf taq-awr nae, yawshawr saflar tiqbyan tiqlof hageuf taq-awr nae jawr nar, nawr miqzaq sheuq khawf maqsheuq laef-a. Nawr khaqdzerzaq pov khawf maqpov laef-a. Nawr jawrduq jawrzar khawf maqjawr laef-a. Nawr gar mr khawf maqmr laef-a. Nawr jeqgaq jeqka mr-eu khoer khawfni jeqgaq jeqka maqka laef-a. Maqka smr-a, maqlav smr-a. Haeq teu ngar aqyuif nyir-or, yawshawr saflar nawq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf nga. Teumyav taef maqngeur, yawshawr saflar taq Miqyaer-anr taf-eu jeq nawq-anr toeqmaeq naeq nga. Nar nawr yaerbof teukeuv guishaw ghovshaw nya lar nga aqyuif nyir-or. Tiqkawv lof-aer haw-ir ma aqyuif nyir-or. Khoergar maqir anr mirnae nae ngar gar yaerbof tiqdeuv nyiq deuv gui mawf mya. Haeq laer taq nga. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr gar lafov tsaev-anr de aqyuif nyir de, gar lafov tsaev-anr. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr heulof taq nga. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq, yawmuiq jeq yapov mawr-awr yave Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer. Teu aqjeq taq nga aqyuif nyir-or. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq, yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae aer, nawr yaerbof-anr yagui nga. Teu yaerbof Jarlif teugar teu lawr aqyuif nyir-or. Yaerbof Jarlif teugar teu yagui nga. Teu gui ngae tiqjawr, nawr yave Miqyaer-anr ghoe ngae aernar, nawr nawq-eu daefzir teugar teu nawr ghovshaw nya-eu jeq yurtaq tawq-awr nae, nawr Miqyaer-anr ghoe ngae, yawshawr saflar-anr ghoe ngae, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar nga. Yaerbof khawf daefcaw nya de, yaerbof khawf daefcaw nya, yaerbof khawf ghovshaw aqcawq nae daef taf nyani pyeuflar nga. Nar-eu mirnae Miqyaer-euq dawq taq aqjeq-or pyeuf-eu nga laer aernar, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer lof taq nga. Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq heu-aq mirsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr khawf, tsawvtsov dov-awr birpav nya-euq mae laer taq nga. Tsawrhaq-euq nuima-euq nuinoeq hawr-eu nuikhanr-anr khawf, tserpav nya-euq mae laer. Aqyuif nymr, Miqyaer-euq dawq teugar teu teunavni baoq-anr nae teunavni haer nga aqyuif nymr. Nawq-euq nuinoeq nuidur teu tserpav bi pav teu-aq, Miqyaer nae oe-eu nga laq, teu-aq, nawq-anr nae oe-eu nga laq laer yawshawr saflar nawq-anr gar mr nga haeq teugar teu yaerbof yaerdawq gui ngae. Nar-eu mirnae khoerngae tiqjawr nawr ghovshaw lar nya nga. Nawq-euq mawrdo teu aqjox ghae tsawrhaq lawr nga laer, Miqyaer aqdui ha aqjox bidaef mawf nga laer nawr nawq-euq mawrdo nawr yawqhar yawqha siqnya lar nga. Yawshawr saflar nae gar bimr ngae. Nar, teumirnae iqnan aqduimaf dzawrlar teu tanqpaef tanqpav-euq daefzir aqjox yaghae nga laer nanr nae yawshawr saflar nae bisheuqghae-euq, nanr nae yawshawr saflar nae bisheuqghae teugar teu aqjox yabi sheuqghae nga aqyuif nymr. Nawr Miqyaer nae yabi uvlanr nga aqyuif nymr. Miqyaer nae yabi uvlanr-eu teu, uvlanr-eu teu ghovshaw nya lawq maqsiq aqyuif nymr. Ngar heulof-aer ma de. Haeqgar ngaq nae arbar byaqtaq teu mawrlar mya laf aqyuif nymr. Pu tiq pu meuq tiq meuq laer sawr. De, pu tiq pu meuq tiq meuq laer sawr-eu nar, ngar nawq-anr khoerlof aernaeq ma aqyuif nymr. Pu teu pu-eu lafkhoer dzoeqda tiq ghaq jawr-eu mae, yawhuiq tiq ghaq jawr-eu mae. Nawmaf nar aqjox kur law maqsiq, manpaw nar urkaf tar laer kur law maqsiq, aqjox lof kur law maqsiq. Aer-awq nae yawhuiq tiq ghaq jawr-eu mae. Hawr-eu meuq tiq meuq-eu lafkhoer ngamaf-euq taiq paw nar ผู้ใหญ่บ้าน laer kur nga. Hawr-eu meuq tiq meuq-eu lafkhoer nar sanqpaq tiq ghaq jawr-eu mae, uvlanr luf-eu. Sanqpaq khoerghaq-euq uvlanr-euq uqmov nawr maqjawr-ir nar, de, sanqpaq khoerghaq nawq-anr guiqlanq maqbif naeq nya nga. Sanqpaq khoerghaq nae bi uvlanr-euq lafkhoer jawr-eu nar, sanqpaq khoerghaq-euq zaqkhav deuq nawq-anr sheuqghae nya nga. Ngar aer ma aqyuif nyir de. Maqmeuq-eu jawrluf-eu deuq aqnymr lawr, aqnymr, aqnymr de, guirdeuv deuvluf mirnae, guir pyeufluf mirnae, sanqpaq deuq guir yur-a laer aer-eu mirnae, taiq meuq-anr oe-anr mawf mae. Aqjeq mirnae, sanqpaq taiq meuq jawr-aq dzoeqdzaq mr-eu yawmuiq mirnae, gar oe-anr mawf mae. Nar-eu mirnae iqnan ngar nawmaf-anr heulof kur cawq mawf mya. Dzoeqdzaq mr-eu nyiq jeq jav nga, uvlanr nyiq jeq jav nga laer, maqmuiq-eu hawr-eu yawmuiq nawr aqgeu pawqjawr mawf nya laer. Khoer-anr maqle anr-eu mirnae nae ngar gar aer ma. Nanr nae yawshawr saflar nae bisheuqghae nyani, nawr Miqyaer nae yabi uvlanr nga laer. Meuq tiq meuq-eu lafkhoer sanqpaq tiq ghaq nae de, maqbi uvlanr khoerghaq sanqpaq khoerghaq-euq danzar mrluf-eu deuq nae maqbi sheuqghae nya nga. Yawjeq majeq nawr Laf-eu mirkhanq jawrlaf, Manq mirkhanq jawrlaf laer jawrluf nar, nawr taiq-euq tsawrhaq maqpyeuf-eu mirnae, sanqpaq-eu, sanqpaq taiq meuq-eu jawr-eu sanqpaq nae maqbi uvlanr-euq mirnae, de, daqnoq, taqhaq-anr luvshuir taiq paw jawrluf teu nawq-anr maqsheuqghae nya nga. Nawq-anr maquvlanr nya nga. Aqjeq mirnae, nawr sanqpaq taiq mirkhanq jawr-eu sanqpaq nae maqbi uvlanr-euq mirnae, sanqpaq khoerghaq-euq tsawrhaq maqpyeuflar-eu mirnae, sanqpaq khoerghaq-euq tsawrhaq maqpyeuflar-eu mirnae, sanqpaq khoerghaq-euq daqpaer maqngeur nar zaqkhav, sanqpaq khoerghaq-euq de, luvshuir deuq nawq-anr maqhawsav nya nga. Sanqpaq khoerghaq nae aqkawq maqbif taq mir-aer nawr khawf aqyawf nae sanqpaq khoerghaq nae maqbi uvlanr-euq mirnae, nar teumirnae, iqnan nawr nae ngar, nawr nae yawshawr saflar nae bisheuqghae ni, bisheuqghae nyani, nawr Miqyaer nae uvlanr-euq lafkhoer yabi jawrlar nga. Ya uvlar nga aqyuif nymr, maquvlar khoerghaq nawr yawshawr saflar nae maqsheuqghae nya nga. Maqsheuqghae nar nawr tanqpaef tanqpav-euq daefzir-anr maqkeuvle nya nga. Tiqjeq maqtanqpaef maqtanqpav nya nga. Aqjeq mirnae yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae nya mirnae, Miqyaer nae maqbi uvlanr nar yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae laer nya mirnae, nawr tiqjov ghae nae-iq maqtanqpaef maqtanqpav dov nya. Nawr Miqyaer maqanaeq mirnae nawq daefzir. Teumirnae aqyuif nymr aqduimaf gardeur hawgeuf-a ma. Tanqpaef tanqpav-eu laer aer-eu nar aqjox gar aer nga laer aer-eu nar, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq nga. De, ngar uqdzan jeq tae aer ma. Nawr nae yawshawr saflar, uqdzan jeq tae aer ma. Tanqpaef tanqpav dovghae nyani aqgeu jeq khawfni de, tanqpaef tanqpav dovghae nyani, nawr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga. Yawshawr saflar nae bi sheuqghae khoer-aq khoer nawr nawq-eu daefzir teu Miqyaer nae jeq ter yabi uvlanr nga. Maqngeur nar maqsheuqghae nya nga. Nar teumirnae heugar deuq aertaq-euq nar, dzeurlaf ngae nawr nae ngar maqbi sheuqghae nya-euq khoer-aq aqjeq mirnae nga laer boftaq-eu jeq pyeuf nga. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 2 lafkhoer heulof taq nga. Khoerngae, nawmaf mirtsaq heu-anr taf-eu canjeq ceukawv-euq lafkhoer daef-eu, daef-awr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-eu maeqnan can-euq mae. Nymr uvlanr-eu saflar heu maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gar mrluf mae laer heulof-aer nga aqyuif nymr. Ngar teugar tmq-anr cirjiv ja shawq ma. Haeq laer aer nga aqyuif nymr. Arhuba aqdui ha maqtanq paef maqtanq pav dov nya-euq khoer-aq, mqsanr mirtsaq heu-anr taf-eu jeq canjeq cankawv-euq lafkhoer can-awr daef-awr, mq-anr aryamq jav-eu de, aryamq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae-euq mae laer heulof-aer laf nga. De, teumirnae maqtanq paef maqtanq pav dov nya-eu nga laer aermawf nga aqyuif nymr. Garhu ngar aer ma lawr. Ngar 20 hawr 17, 18 khof khof-a nar, yapir yabar dawr, yahawq dawr, harngeur jeq dawr khoer hae. De, mirtsaq heu-anr taf-eu canjeq cankawv-euq lafkhoer daef-awr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae-euq nga. Nar, heugar hawngae nymq-mr de, nymq-mr laer boftaq nga. Nymq-mr mrlanr-eu saflar heu-aq, de, maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf mae laer nar, aqnymr tsawrhaq nyiq maf jawrlar nga aqyuif nymr. Heugar aer ngae, nymq-mr laer aer-eu teugar teu-aq, aqnymr Miqyaer-anr maqjan-anr tsawrhaq deuq-anr mrlanr luf-eu mae laer mawf nga. Hae teugar teu nymq-mr de, saflar khoerlar de. Nar teumirnae iqnan nawr aqgeu deuq geuf le. Dzeurlaf ngae nawr khoerlof ghae-eu tsawrhaq geuf-awr nae nymq-mr-aq, Miqyaer jawr paw jawrlar-euq yawshawr saflar-anr bisheuq ghae lar-euq tsawrhaq geuf le laf. Maqngeur nar, nymq-mr haeq gar daer taq leur nymq-mr mrlanr-eu saflar heu maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf mae laer nawr maqnarhaq geuf-eu maqbi mrlanr-eu saflar khoerlar nae bi mrlanr le laf laer nawr tsergeuf nya nga. Uqshoe ngar aer ma lawr. Nawr sanqpaq hawjeq tai mirkhanq-anr sanqpaq nae dzoeqdzaq mr-eu deuq nae bisheuq ghae bi cawba mawf nar, bisheuq ghae mawf nar, nawr sanqpaq tai mirkhanq-eu tsawrhaq ya pyeuflar-awr nae sanqpaq khoerghaq nae yabi mrlanr laer heulof-aer ma lawr. Maqngeur nar nawr tiqjeq ghae nae maqsheuq ghae nya laer. Nar gardeur tiqpov par geu ngae, aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aer nar, aqcuiv paq-aer nafle ma nyir de. Erpersu deuvma 2 deuvzaq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 12 lafkhoer aertaq nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqdui guirdeuv deuv-eu heu-aq, shiq hawr-eu shaqjir deuvluf-eu maqngeur laer mawf nga. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv deuq-eu saflar deuq-anr deuvluf ma. Aermawf-eu nar, aqyuif nymr aqdui ha guirdeuv deuvluf-eu teugar teu, shaqjir teugar deuq deuq-anr deuvluf maqngeur nga. Maernui nui taeq-aer nae nawr hawngae tiqjawr, meuq nyiq meuq jav-awr nae dzoeqdzaq nyiq jeq jav nga aqyuif nymr. Tiv, teu-aq, shiq shaqjir paw mirtsaq khoertav dzoeqdzaq mrluf-eu naef saqdaq baoq jav deuq mqsanr mirsanr deuq dzoeqdzaq mrluf nga. Nar, nyiq, saflar paw dzoeqdzaq mrluf-eu khoer-aq, guiqlanq saflar paw aqdui ha Sanqpaq Yeqsur jan-anr nae ghofdaef lar-euq khoer meuq-anr dzoeqdzaq mrluf nga. Nar teumirnae nawr aqgeu jeq-anr dzoeqdzaq bimr le laer nawq nav jav nga aqyuif nymr. Ngar, ngaq-euq saflar, ngaq-euq mawrdo, saflar paw-anr taf-eu dzoeqdzaq ghoer-anr meuq khoer meuq-anr ngar jawrler dzanr ma. Miqyaer nae bi mrlanr ma ngar. Teumirnae, nanr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae luf ma. Nar teumirnae iqnan ngar heulof-aer naeq ya de, nawr jirbaq dawrluf-eu de, nawr jirbaq dawrluf-eu, nawr yakhawf dawrluf-eu, nawr yabar dawrluf-eu, nawr banq-awr joeluf-eu, tserbymr tiqbymr maqbif nya teugar teu-aq, nawr hawngae-aq, saflar paw-anr maqtaf laer dur mae. Aqjir aqmar aer nar, saflar paw-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae teugar teu. Saflar paw guirdeuv deuvluf mirnae, nawq-euq saflar teu shiqshaq paw-anr maqghaqler-eu mirnae, nawr khoer hmq-anr daefcaw luf mae. Teumirnae iqnan ngar nawq-anr aernaeq ma. Nawr shiqshaq paw nae bi uvlanr nae, saqdaq nae bi uvlanr-eu nar, yawshawr saflar nawq-anr maqsheuq ghae nya. Maqsheuq ghae nya. Teumirnae nawr shiqshaq teu paw yabi shir-eu nga. Yabi shir-eu nga. Nawr yawshawr saflar nae yabi sheuqghae lar nga aqyuif nymr. Yawshawr saflar maernui nae maqhawmawr nya. Aerkhawf ni nuima saflar nae hawmawr nya-eu mae. Dzoeqdzaq mr-eu khoer saflar paw mr mirnae, saflar paw mr muiq-eu khoer shiqshaq jir paw tanqpaef tanqpav dovlaf nga aqyuif nymr. Haeq ngar aer ma de. Saflar paw Miqyaer ngaq-anr lavmuiq lavteu laf-awr nae sheuqghae laf nar, saflar paw ngaq heulof-aer nga. Aqli-eu nawr jirbaq maqya dawr de. yawshawr saflar nga aer nga, jirbaq maqya dawr laer. Nar nuima lafkhoer ngar jirbaq maqya dawr-eu khoer, ngar ghaq-anr nyani, ngar jancoer nyani, ngar baeqler nyani, ngar Miqyaer-anr ya anaeq nga. Miqyaer nae uvlanr-euq gar yabi jawrlar nga. Miqyaer-euq nawr ngaq-anr sheuqghae naeq-a de laer yawshawr saflar-awr ngar cawba naeq-a de. Khoerngae yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awr nae haeq ngaq mawrdo teugar teu tanqpaef dovlaf-awr nae ya hawq maqdawr, ya pir maqdawr ni heulof pyeuf-aer nga. Nar-eu mirnae saflar paw-anr taf-eu jeq pyeuf nga. Nawr banq-anr joeluf teu khawfni saflar paw maqghaqler-eu mirnae, nawr naef saqdaq nae bi ghaqler luf-eu mirnae, nawr banq-anr joeluf mae. Nawr jirbaq dawrluf-eu har ngeur-eu jeq jabu jadoer luf-eu khoer khawfni saflar paw taf mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr jabu jadoer-eu khoer, nuima lafkhoer jadoer mawf mirnae ja mae. Nawr nawq saflar-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar mirnae saflar paw geuduq duiluf mirnae, nawr Miqyaer-anr ya anaeq nga. Aqyuif, Miqyaer ya anaeq nga. Haeq gar aertaq-eu, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 lafkhoer heulof taq nga. Yeqsur aqyawfmaf-anr de, Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivler-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav aryamq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf jir mae laer, Baoq aryamq khoer Sanqpaq Yeqsur za jir-eu mirnae, iqnan nawr mirtsaq-anr taf-eu garkawv-anr maqngeur-eu, saflar paw-anr taf-eu garkawv-anr khoer nawr yasiq nya-awr nae saflar paw yadaef nga. Shiqshaq paw daef-eu nar, mirtsaq gardeuv dzoeqdzaq mrluf-eu deuq nga lawr iqnymr. Nar teumirnae nawr saflar paw myaqmyaq dzoeqdzaq yamr lar hawr jeq dzoeqdzaq mr paw-anr ya can tae nga. Aqgeu jeq khawfni nawr, aqgeu jeq mr khawfni nawr saflar paw-anr taf-eu khoer-anr, jeq ter aryaer maqtaq huiq-eu nar, shiqshaq paw-anr taq huiq nar, nawr taf laer maqpar tanqpaef maqpar tanqpav dov nya-eu mae. Yaerbof gui ngae khawf maqpar ghovshaw lar mae. Aqjeq mirnae yaerbof teugar teu-aq, saflar paw-anr taf-eu garkawv bof-eu khoer pyeuf jeq pyeuf-eu mirnae, nar nawr saflar paw daefcaw nya lar, saflar paw Miqyaer ghoe nya lar, yawshawr saflar nae bi sheuqghae nar, daef-eu shiqshaq teugar teu daefmuiq nya lar nga, tanqpav dovlaf nga iqnymr lafkhoer paw anr-eu jeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaq taq maqmuiq-eu jeq yurdov laf khoer-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer maqmuiq-eu jeq shardawv laf gar nae yurdov laf mae. Tsawrhaq tiq ghaq nar yawmuiq jeq yurdov laf khoer-aq, aqyawf nuima lafkhoer yawmuiq jeq shardawv taq-eu gar nae yurdov laf mae. Nuima laer aer teugar taq saflar-anr aermawf mae. Tanqpav dovlaf nga iqnymr. Tanqpav dovlaf-eu nar mirnae tanqpaef tanqpav dov-eu nyani, nanr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-eu nga. Nanr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae teugar teu-aq, nawr Miqyaer nae yabi uvlanr-eu nga laer mawrlar-eu mae. Haeq gar hawma iqnymr, 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 4-anr nae deuvzaq 5 lafkhoer aqjox taq nga laer nar, aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-anr nae daefle-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Mirtsaq-anr ghaqler-euq mae laer aer teugar teu aqjeq aermawf nga iqnymr. Mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Aqdui jan-eu baqdanae mirtsaq-anr ghaqler-eu ma laer. Mirtsaq-anr ghaqler-euq laer aqjeq-anr aermawf nga laer ngar heulof-aer aershawr naeq ma iqnyir ni. Haeq ngar aer ma. Yaerbof teudeuq aertaq-euq aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Daefle teugar teu-aq, saflar paw daefle-eu. Saflar paw daefle nar nawr saflar paw naqbawr yatsof-awr saflar paw maeqnui yatsof nga. Nar nawr mirtsaq-anr ghaqler nga. Mirtsaq-anr ghaqler-eu laer aer teu-aq aqgeu jeq nga laer nar, tiv ngar heulof-aer ma de. Aqyuif nyir, taemeuq-aer tov jav laf aqyuif nyir. Aqcawq yawbui bui lawr aqyuif nyir. Mirtsaqzaq-anr tafler-awr nae dawqcar car-eu, ghoer-eu gaq-eu dawqcar car nga aqyuif nyir. Ghoer-eu gaq-eu dawqcar car-eu khoer Miqyaer maqtaf-eu dawqcar de car-eu khoer, tsawrhaq uiqler-awr nae de, aqbur nar khawfni laf-awr jeq lawr pidi yawnymr nymr laer dm-awr nae carler nga laer, paer-anr keuv civ yawsuf suf laer dm nae byaqhaw mawf mirnae lawr. Nar, jirbaq geu teu navdawr haeq-awr laf-or jawr nae jirbaq geu teu navdawr haeq nar, heugawr le mawf-eu ghawqmya jawr nga. Aqbur miqdaf yawmuiq lafdi khawfni arciv nymr nymr dmluf laer heulof-euq mir-aer, heugawr haw mawf-eu geu jawr nga. Dawqcar car nya yawmuiq mir-aer, myavkhanq yawmuiq mirnae, nar jirbaq khawf dawr mawf mirnae, haeq teu mirtsaq-anr maqghaqler nga aqyuif nyir. Nar nawr haeqgar boftaq teu, miq hawjeq lawr aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae daefle-eu tsawrhaq mirtsaq-anr ghaqler-eu mae nar, nawr teujeq-anr dawqtawvluf ghaqler jir nya nga. Tanqpaef tanqpav dov-eu nga. Nawr nuima teugar teu banq-awr joe mawf-eu, zaqmiq aqbur maqaer, zaqzo aqli maqaer, maeqtsoeq maqdm ni jawrluf gar hawmawf-eu nuima maqpar anr-ir nga. Miqyaer-euq saflar nawr jawrgar jawrle dzeur-euq mirnae, nawr Miqyaer-euq nuinoeq nuidur piluf mirnae, Miqyaer tov-eu gar maqhaw mawf mirnae nawr keuv maqhaw mawf ni pyeuf-ir nga. Miqyaer nawq-eu lafkhoer jawrle dzeur nar, Miqyaer jirbaq dawrdawr yawqha-euq shaqpawf dawr nar-eu teugar teu-anr maqya le-a. Miqyaer yawqha mawrdo-anr taq lavcawv laer taq. Teumirnae Miqyaer yawqha mawrdo-anr yawqha lavcawv gar maqya le mirnae nawr jirbaq maqpar dawr mawf-a. Nar, nawr ya hawq dawr teu shaqpawf-anr par lavcawv nga taef. Nar, shaqpawf lavcawv mirnae Miqyaer-aq ya hawq dawr Miqyaer maqngeur mirnae, saflar khoerlar khawf maqdawr-eu mirnae nawr maqdawr mawf ni pyeuflar nga iqnymr tanqpaef tanqpav dov-aq nga. Mirtsaq ghaqler nga iqnymr. Nar hawr-eu nawr Kalizaq geufluf khawf ni aqcawq jirbaq dawr-eu laer gaqlar nar, nawr irmawf mya lawr. Haeq khoer-aq nawr mirtsaq maqghaqler-a siq. Nawr nawq-eu saflar teu maqdaef lar nga laer siqlar-euq nga. Nar teumirnae mirtsaq-anr ghaqler-eu teu aqsur ghaq la laer aer-eu nar, de, aqdui Miqyaer-anr nae daefle-eu tsawrhaq nga iqnymr. Daefle teu aqjox daefle nya nga laer aer nar, aqdui jan-eu jeq-eu baqdanae mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer nar, nawr jan-eu baqdanae nawr saflar paw daeflar nga. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae yawshawr saflar nawq nae jawrle nga. Deuvzaq ngaq-aer taq-euq mirtsaq-anr ghaqler-eu aqsur ghaq la laer taq nga. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer jan-eu tsawrhaq taef-aer ghaqler-eu mae laer. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer jan-eu tsawrhaq laer aer teu dawqtsuif yawduir ma-aer naf-eu mae. Miqyaer-euq Zaqyo mae laer jan-eu laer aer teugar teu aqgeu jeq aer nga laer nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Aqyawf-euq Zaqyo-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir mqtav, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aer-eu teu-anr anrlar-euq mae. Hawr-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer Sanqpaq, Miqyaer aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef Sanqpaq Yeqsur khoer mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, nawq nae aqcawq-anr banq-awr joe-eu, nawq nae aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu, nawq nae yapir yabar dawr-eu, nawq nae iqbax har mr-eu, aqma aqma-anr, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni aqcawq-anr yaqkhaer yaq-eu dawqtawvluf-eu iqbax khoer bi shardzae-eu, yaqkhaq dar gar bi daq-eu laer Sanqpaq Yeqsur bi oe nae nawq-eu iqbax pi-awr nae lafyaq khoertav yaqkhaq dar gar dar dzeur-euq mae laer nawr jan-eu baqdanae nawr tiqpov daeflar nga. Nawq-eu mawrdo Sanqpaq Yeqsur pi-awr nae lafyaq khoertav kamq shir ler mae, shir mae. Sanqpaq Yeqsur nawr daefluf taq nawr maqpar ngeur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer pyeuflar mae. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir pyeuflar-euq mae. Nawq-eu mawrdo teugar teu. Nar-eu mirnae haeq teu ngar jan laer aer teugar teu dawqtsuif teu navni naf nga iqnymr. Teulof ghae tsawrhaq mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Heulof jan-euq nar nawr ngar daefluf taq ngaq daefzir maqpar ngeur ma. Miqyaer nae tiqpov par zeur naeqlaf-eu, Sanqpaq Yeqsur ghoer nae lavdaef naeqlaf-eu daefzir khoer ma laer aernar, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae nya. Yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae. Nawr khoerlof jan-euq nar nawr Miqyaer nae bi uvlanr dzeur-euq mae. Nar yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae nar nawr tanqpaef tanqpav dovle nya mae. Geujeq khawfni ngar arhu lof noeq haw-aq iqnymr. Aqjeq cuiv ja naeq ma de ngar. Arhu ngar jirbaq yawkhav dawr le. Jirbaq yawkhav dawr-eu mirnae yapir khawf dawr, yabar khawf dawr-eu mirnae, arlor gar mr-ir-euq khoer uqcif cif-aer nae uqcif uqtaw paw ghoflar keuv nar cawqdeuq kur uiq-awr nae, jirbaq dawrdawr-aer dawqja ja byawq ja byawq-aer dawqcar narhaq narhaq-aer byawq khoer-aq, arlor byawqlar-eu laer, laer ngar heulof noeq haw ma iqnymr. Noeq haw taef maqngeur, ngar heulof noeq ma. Nar byawq laer ngaq-anr heulof ghae-eu mirtsaq khoertav yawdaef daefle taq, teulof taef yadaef nmr laer heulof noeq mya nga. Nar, aqcawq khoergar deuq-anr haeq meuq-eu gar deuq-anr yawbui jav nga jer, ur haeq dawqcar car-eu tsawrhaq oe nga jer laer haeq gar deuq-anr jirbaq dawr-eu nar, aqbur miqdaf teu myav oe nga jer nar, arlor ir mawf-eu laer pyur keuv aqgeu deuq pov nae-awq ir ma. Khoergar deuq ir-awr nae de, dawqcar car-eu deuq lafdiq yawnymr nymr laer heulof dmluf gar heulof haw nar, arlor nuikhanr shirlar laer jirbaq dawr dawr-aer dawr yaef dawr yaef-aer byawq laer, arlor teu tav byawq nmr maqpar jav nga laer heulof noeq ma ngar. 28 khof keuv, 27 khof keuvni heulof daef ma iqnymr ngar. Ngaq arkhof de, 27 khof keuvni nar ngar heulof noeq haw-iq nar saqlaq deuq, saqlaq deuq-aq maqir-a. Hawr-eu saqlaq deuq taef maqngeur-awq ni pu jawr-eu aqyuif aqtsu geuf taq-eu deuq-awq ni maqir-a. Nar, ngar heulof noeq haw-iq, Aqyuif aqtsu geuf taq-awr nae jawr-eu mirnae, ir mawf khawf maqir ni jawr-eu nga taq laer, maqngeur-eu tsawrhaq taq maqir mawf-eu tiq ghaq maqpar jawr-a, jirbaq maqdawr mawf-eu tiq ghaq maqpar jawr-a laer ngar heulof noeq haw-iq. Saqlaq geuf taq-eu mirnae maqir nga la, saqlaq teughaq aqdir aqma nar ir mawf gar nae maqir nga, saqlaq geuf taq-eu mirnae, ir nar dawqmaeq maqmaeq nya beu lawr, yawf jawr nan nan laer. Hawr-eu aqyuif aqtsu khawfni ir nar yawmaf maqmaeq nya mirnae, ghawqshaq shaq nga teudeuq-aq ir mawf ni tov shaq nga laer ngaq ha hae tiqjeq maqgeuf taq mirnae byawq-a ir ma laer ngar heulof noeq haw-iq. Ngar yawmaf yarkhaq dar dzeur taq-iq, ir mawf maqir ni jawr mae taq laer, jirbaq maqdawr mawf-eu tsawrhaq jawr-a laer, dawqdae maqgha mawf-eu tsawrhaq jawr-a laer, ngar beu aqli mirnae lawr, miqdaf maqgha mawf-eu tsawrhaq jawr-a laer, ngar heulof noeq haw ma. Ngar yawmaf yarkhaq dar dzeur ma, ir mawf ir mawf jawr mae taq laer. Nar tiqnan keuvle ngae lawr. Ngar yaerbof gui-awr nae yawshawr saflar nae ngaq-anr, ngar aer ma haeq gar deuq, mirtsaq-anr ghaqler-eu lawr, ngar Miqyaer nae tiqpov par daeflar ngae, ngaq-iq saflar teu daeflar ngae tiqjawr, aqyuif nyir-or, maqngeur lawr nya aqyuif nyir-aq. Ngar iqbax sharpyaeq ma Miqyaer-anr. Miqyaer-or laer ngar hu arhu ba saqlaq deuq-anr yarkhaq dar-euq, aqyuif aqtsu deuq-anr yarkhaq dar-eu khoer-aq, ngar iqbax ngaq iqbax pyaeqnaeq laf laer, iqnan ngar saqlaq geuflar-euq mirnae, ngar teujeq-anr maqgeuf mawf ni pyeuflar taq nya. Miqyaer saflar teujeq-anr maqya le mirnae, nar ngar yaerbof gui ngae lawr aqyuif nyir-awq, teu maqkeuv lar ngae laer aer mae, yawshawr saflar nga. Aqli-or laer, nawr-aq ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer bigeuf-eu laer, ngaq-euq gharduq gar bimr-eu laer ngaq nawq tser taq ma. Yakhawf yapir yabar jirbaq teugar teu dawqtawvluf yadar jir mae nawr, ngaq heulof aer mae. Tiqpov dae Miqyaer aerkhof naeq ma ngar. Yawdaef taqpar bidaef laf Miqyaer-or, ngar bishir naeqlaf-awq laer ngar heulof taf laer naeq ma. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga aqyuif nyir-awq. Miqyaer nawq-eu gar mr nae jirbaq khawf maqya dawr, miqdaf khawf maqya gha, dawqdae khawf maqya gha, jirbaq khawf arciv aqnav nav maqya dawr nir-a mae. Tiqjeq maqpar daef-awq mya ta, yawbyawq tiqjeq maqpar jav jir mya ta laer ngar Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq haw-iq nyir. Ngaq-euq nuinoeq nar-awr, gar mr doer ghae nae uqcif tawqpaw keuv nar, dzarkuir janr nae jirbaq dawrdawr yawqha cawq nae yawbui bui taf-eu hawr-eu, tiqkhof tiqpov yawbui bui-eu hawr jeq yawbui bui nya, khartanr par-eu, khof shiq khof oer khoerghae ngae jirbaq dawr-eu khoertav byawq nuima par jav nga laer ngar khoerlof noeq haw mirnae aqyuif nyir-awq. Khoerlof noeq maqngeur, khoerdov daefpanq taq mirnae khoertav noeqmawr la aqyuif nyir-awq. Teulof-aer civ ghawq ni maqya janr ni shawrjaev ni ircuf daef dawrdawr-aer khawf taef dzaqdzaq yadaef nar jir maqdaef-awq mya Miqyaer-or, ngaq-anr kawr sheuq khawf laer ngar khoerlof-aer Miqyaer aernaeq haw-iq. Nar Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae. Aqli-or laer, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 shiq 8-anr aertaq-euq, Sanqpaq hawr jeq laer aertaq, Miqyaer de nuisar of-eu jeq de, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer tsawrhaqzaq maqov shaw nya-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq ma laer laer taq le laer mae. Haer tsawrhaqzaq maqov shaw nya-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq jav la Miqyaer-or laer ngar heulof-aer naeq ma. Miqyaer-anr jav mae le laer aer mae Miqyaer. Jav mae laer, nawr gardeur jirbaq dawr-eu nae miqdaf gha-eu hawr nae khoerjeq teujeq janr-eu teu yawbyawq nya laqkhaq caer nya laer teu tav byawq maqpar jav mya laer dur teu-aq, aqcir cir-eu taef-a laer, tif-awr nae tiq yar-anr sawr ngae-aq teugar teu-aq, tif khawf maqkeuv le-a laer nga. Khoerba deuq-anr ngaq nae yawbyawq yawcaer bifnaeq taq-eu tiq yar-anr bifnaeq taq khoer-aq, aqhuir ngar laf Miqyaer-or laer aernaeq ma ngar. Ngar beu jeq jirbaq yadawr nae laer yawqha cawq nae tiqkhof tiqpov khof shiq khof oer dzeur ngae ur ngae, jirbaq dawrdawr-aer cawq dawqcar nya zaqdeuq lar nae dawqcar car gar ir ir-aer khoerlof byawq gha tav byawq maqpar jav paq ler Miqyaer ta mirtsaq khoertav yawdaef daef-a laer heulof naeq-a. Miqyaer ngaq-anr maqngeur-a laer aer mae. Nawq yaerbof gui-awr nae nawr ngaq nae bi uvlanr-awq laer aer mae. Nar ngar Miqyaer nae bi uvlanr-euq ma aqyuif nyir-awr, bi uvlanr nga tiqjawr Miqyaer ngaq-anr iqdmr nmr-anr tiqpov-aer ceuv ceuv laer taef pov taef par naeq nar mae. Guir arngeur nya ler ha, guir arngeur nya ler ha laer nae, ngaq-anr tiqpov siqlar ngae-aq, or tiqkhof dzaeq par guir nae jawr nya ngaq yaerbof lawr siqlar ngae-aq, aqhu yawdaef daef le laer beu tov-aer yakhawf yapir dawrdawr jirbaq dawrdawr-aer bi can laer maqngeur lawr ngaq-awr beu laer, haeq iqnan ngaq nae ghovshaw khoer nawmaf ghovshaw nya lawr maqsiq. Tsawrhaqzaq maqghovshaw nya laer aer aqyuif nyir-awr, Miqyaer ngaq-anr pannaeq laf-awr nae, haeq garhu ba dzae ngawr de ghae-awr nae garhu ba myavkhanq teu khawfni 40 50 khof lof dur-a le. Yakhawf yapir-aer dzae dawr-eu mirnae yawjae yawjae nar aqnymr-aq haeq tiqjeq maqdzaq maqdawr mirnae muiqlar nga lawr aqyuif nyir-awr. Nar, haeq laer aer mae nar, Miqyaer ngaq-anr haeq tsarpov siqnya mya laf nawr laer-a. Nar ngar nymr siqnya aqyuif nyir-awr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awr nae yawshawr saflar-anr cawqcawq taf-eu taef laqkhaq caer dzaeqdzaeq jeq maqpar jav-eu mya. Laqkhaq arnavni caer lar nga laer aer nar, nishawq yashir ngae keuv nuikhanr shir nya aqyuif nyir-a. Nishawq yashir mae aer-awq ni laqkhaq caer ya-iq nya. Teunavni janrnaeq nya nya nuima lafkhoer de. Nar iqnan aqcawq dawqcar car-eu har ngeur-eu laer lar ngae tiqjawr, ngaq-anr maqir mawf-aq iq nya. Ngar ngaq mawrdo ngar narhaq laer aqjeq gharduq ir le laer. Laqdi yawnymr nymr laer durluf durluf-anr nyae gar oe gar ngar-awq maqya ler beu. Hawr-eu gardanr laf-eu jawr deuq-awq ni jirbaq taef dawrdawr laer byatawf byatawf-anr meuq khoerghawq ngar maqya ler beu. Laer aqjeq gharduq ir le laer ngaq-anr khoerlof noeq-aer nya iq nya. Miqyaer ngaq aer mae, laer aqjeq gharduq ir le laer. Myavbaef taqpar baef lawr laer khoerlof aer mae ngaq. Nar ngar iqnan tanqpaef tanqpav dov ghae nae ngar maqir. Teumirnae iqnan ngaq-anr aqcawq khawf tov haw paq garhu ba ngaq nae saqlaq hawr nae aqyuif aqtsu deuq haw mirnae ir mawf gar nae maqir ni dov jawr mae laer. Ir mawf gar nae yawqha saqlaq geuf mir-aer maqir nya mirnae ngaeq mae laer heulof noeq jawr paq heulof noeqluf nar de. Tiqnan Miqyaer nawq-anr bi noeqpar luf ngaq lof-aer de. Ngar heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngar gar heulof noeq haw ma. Aerlawr khawf maqngeur nya de. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq de, deuvzaq 6 shiq 8-anr taq, Miqyaer-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anr-eu khoer tsawrhaqzaq maqghov shaw nya jeq, nawq-euq nuinoeq nuidur nuilov-anr bosav naeqlaf-eu mae laer nuinoeq noeq-eu dovlar khoerkeuv bosav naeqlaf nga. Tsawrhaqzaq maqghov shaw nya nga iq nya. Ngar tsawrhaqzaq maqghov shaw nya aer mir-aer nawq-anr aqjox ja shaw naeq nya laer maqja shaw naeq nya ngaq-awr ni. Teumirnae laqkhaq caer-eu laer-a, nishawq yashir khawf nuikhanr shir-eu laer iq nya. Tiqjeq khawf lanr har maqza nya. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngaq-euq gharduq-aq yashir nar jirjeuq ma. Yashir nar-awq jirjeuq ma. Teumirnae aqyuif nyi-or, laqkhaq teugar teu caer lar teu tiqghaq nae maqlur geuf nya nga iq nya. Tiqghaq nae maqlur geuf nya. Teumirnae Miqyaer nae bi uvlanr-awq laer ngar heulof kur cawq le. Nawq-anr nae Yawshawr Saflar nae bisheuq-eu-aq, Yawshawr Saflar nawq-anr aernaeq-aq mae. Haeq bardeuv-anr aqcawq dawqcar car car-aer jirbaq dawrdawr byawq-a khoer, aqjeq janr maqya ir-a laq laer nawq-anr aernaeq laf mae. Yawshawr Saflar nawq-anr sheuq-eu nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq janr ir-eu nawq-anr tiqjeq muiqlar jaqlar-eu jeq maqjav khoer-aq, shiqshaq-euq nuikhanr ir taef mae laer siqlar-eu mae iq nya. Nar-eu mirnae ngar aqyuif nyi aernaeq mawf mir-a, tanqpaef tanqpav dov nyani nawr nanr nae Yawshawr Saflar yabi sheuqghae mae. Yawshawr Saflar nae bi sheuqghae nyani nawr Miqyaer nae yabi uvlanr-eu mae. Miqyaer nae uvlanr-eu gar yajawr lar-eu mae. Gaqlaqtiv deuv, Gaqlaqtiv-aer jeq 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer dawqtsuif teunav ni naf mae. Iqnyir teu gharduq tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf pyeuf-ir jawr, dawqtawvluf pyeuf jawr laer siq, dawqtawvluf byov-ir jawr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer taq mae. Iqnyir, ngar naeq ya iqnyir de, ngaq-euq daefzir lawr. Ngaq-euq daefzir de, ngamaf puq jawr-eu iqnyir de, ngaq-euq cawq tiqshaev ngaq nae heulof dzawq haw deuq, ngaq-euq nuima teugar teu laer deuvpav nae hawmawf nya laer nya. Aqjox janr nae parya le nawr heu laer teunav ni ghae-euq laer. Nar ngar khawf ni aqyawf aqjeq laer par ja shaw naeq nya laer iqnyir, Sanqpaq Yeqsur lavpar naeq nya mae laer maqngeur nar, maqpar aer nya mya. Nuinoeq teukeuv garhu ba noeq-eu maqpar noeq. Tsawrhaq khawf jaengawr ni pavlav ni yapir dawrzaq maqngeur nar, smrkhoeq tanr jir lur ghae-eu muiqlar shawrlar-euq yawoer ghaq maqpar jawr mae, saflar keuv shawrlar-euq. Teumirnae yaerbof teudeuv aertaq-euq tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-a nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer ghaq byov-ir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Ngaq nae bawq-anr joe nuinoeq nuidur nuilov har ngaeq-eu har lov khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq-anr taf taeq-a. Yawshuif shuif laer daefpov-a-euq Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer pyeuflar taq yawshuif tiq ghaq. Nar, saflar paw daeflar dzeur mirnae saflar paw ngaq-anr sheuqghae naeqlaf yawqnan navluf. Aqgeu deuq-anr yajanr, aqjeq yajanr, aqjeq yangaeq, aqjeq yamr, aqjeq muiqdzaeq dzaeq nga. Ngar 31 khof byanlar gar nae, ngar ngaq-euq daefzir daefpov daefpar-euq taef-aer maqngeur-eu, yawshuif shuif laer Miqyaer baepar ma laer aertaq mae. Ngar 28 khof byanlar nar, kuv-anr anrler-euq ma. 28, 29, 30, 31 khof-anr oedov ma nga. Kuv nae 31 khof-anr oedov nar, oeq khof dawqpae, oeq khof maqbyan ler-aq, tawrni oeq khof byan keuv mae, khoermyav ni jawr ma kuv-anr. Nar irdov nar, nawr miqzaq pov-eu taqlaejae laer aer mae Miqyaer nga. Miqzaq pov taqlaejae laer. Nar ngar nar 31 khof byan mir-aer, ngar miqzaq maqpov gar aqjox daef-ir nmr laer par noeq haw ma iqnyir. Aernar ngar pyurshuir maqpov gar aqjox daef nya nmr laer par noeq haw ma. 30 khof byanlar gar tov-aer pyurshuir maqpov-ir miqzaq maqpov-ir nae aqjox daef shir nmr laer par noeq haw ma. Miqyaer ngar aer mae. Nawr ngaq-euq yawtsaq yawdawr hawr-eu ngaq-euq uvlanr jeq jeq terpov-aq, yawqghaq nav nawq-anr dawqtawvluf ngar biflanq naeq ma laer aer mae. Yawshawr saflar ngaq-anr heulof aer-eu mirnae ngar kuv nae oedov-eu smq nan nar, yaerdawq khawqnymr-anr canr lef ma. Smq nan byan nar canr lef-awr nae yaerbof dzaw maqngar. Tiqkhof dzaw nar, yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae mirnae, ngar yaerbof-eu shaw nya mirnae, ngar tiqkhof dzaw nar ngar gardeuv-anr gar mr zaq pyeuflar-eu ma. Bi geufnaeq laf mae ngaq-anr. Saqlaq lor ngaq-anr guiqlanq huiqma laer heulof-aer naeq mawf mya saqlaq lor khawfni de. Aqli-or nawr-aq, ghovshaw nga, nawr-aq Jarlif khawfni ghovshaw nga laer, dzawdzaw-eu maqngeur khawfni aqcawq-anr khawf sheuqghae nya nga heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq yawshawr saflar nae ngaq-anr tanqpaef tanqpav dovni bifnaeq laf-eu nar heulof-aer aer-eu mirnae, ngar gar mr lar ma. Heugar nae nar ngar heudeuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr de, yaerdawq khawqnymr-anr ngaq-euq nymrdanq jawrle ma. Ngaq-euq cawq jawrle ma. Ngaq-euq cawq nar, ngaq-euq tav arkhof nyiq khof iq dzaeq-a. Nar aqyawf nar, tiqzanr maqir hawni heugar deuq jawrluf nga, yaerdawq khawqnymr-anr gar mrluf nga. Nar ngar yawf-anr mawrdzoer nae Miqyaer ngaq-anr gheu, awr jeq Miqyaer nganyaf-anr yawdzoer taq-euq mirnae, hae noeqlar ngae, ngaq-euq miqzaq gar yaerdawq khawqnymr jawrlawr nga lof-aer. Nar ngar miqzaq sheuq mir-awr nae, za-awr nae zaq khawfni tiq ghaq jawrle ma. Zaq khawfni nymq mr nyiq khof byanlar luf mae. Arlor, taipaw nae aer nar beu nar rak laer nga lawr, nar khaqpaw nar beu arlor shiqshaq muiq laer ngaq aqbur zaq nawqha gardeuv-anr oe deuq nar yamawr taef-a. Miqyaer-euq guiqlanq. Nar ngar gardeuv jawrle nar yawqjeq navluf za ma, lo khawf jawrlar ma. Nar nymr khawf jawrduq jawrzar gar mr duq-awq jav ma. Yawqjeq navluf Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Ngar yaerdawq khawqnymr jawr kof khof-anr laer anr ma. Tsuif nuiv khof de kof khof-anr laer anr ma de. Kov nae oedov nar smq nan byan nar gardeuv jawrle-euq kof khof-anr laer anr ma. Nar-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar. Miqyaer nae ngar Miqyaer narhaq mirnae aqgeu deuq yajawr ir-a, aqjeq yajanr la laer hae ngar tiqpov par aer nya. Ngar Miqyaer narhaq-eu jawr narhaq nga laer nar, ngar kov nae oedov nar, ngar yaerbof dzaw-ir le laer ngar laeqhmq taq mirnae, kov nae oedov nar, ngar yaerdawq khawqnymr laer aer gar maqsiq nya haw-aq. Ngar nar liqsawq pu jawr mae, aqkaq pu jawr-eu maqngeur mirnae, ngamaf-euq saqlaq nar, taipaw dzawjir taq yaerbof lawr. Jarlif teughaq teu paqyaq-awq gharduq dzawjir taq nga nar gharduq geuflar taq. Nar ngar nar liqsawq pu jawr nae saqlaq khawf liqsawq mirnae, ngar nar aqkaq garkawv maqsiq nya haw-aq. Nar yaerdawq khawqnymr jav-eu laer khawf maqsiq nya haw-aq. Aqkaq-eu yaerbof dzawduq jav-eu, Jarlif dzawduq jav laer khawf maqsiq nya haw-aq. Nar ngaq-euq nuinoeq-anr tiqjeq maqjav haw-aq. Gardeuv yaerdawq khawqnymr jawrle laer, yaerdawq khawqnymr laer kurdeuq maqsiq nya haw-aq. Nar ngar ghofdov le nya laer-aq tiqnan keuvle nya laer-aq, ngar ghofdov lar-eu heu mirnae ardov tiq ghaq jawrlar. Ardov jeuq laer kur-eu aqyawf khawfni kuv-anr anr nae dovle nae gardeuv dzawle nga. Nar aqyawf nar smr khof tiq khof dzawluf-aq mr-eu pov. Nar dzawluf nar ngar jawrgar oe maeq le. Or aqnyir-eu laer nawr ghofdov lar yawmuiq ngar, nawr gardeuv maqghofdov lar mirnae nae nawr yaerbof dzaw-ir laer aer-eu gaq-euq le nga laer heulof-aer-a le. Ngeur ma dov laer nae, tov nar ardov nae dzaw-ir ma laer ardov yaerdawq khawqnymr dzawluf ma nar, haer yaerdawq khawqnymr laer kur-aq aqgeu deuq lar laer narhaq ma. Aqjeq sanqbof nae maeqlar laer narhaq ma. Nar aqkaq sanqbof nae maeq mae laer heulof-aer mae. Nar ngar heulof noeq ma. Aqkaq sanqbof nae maeq laer aernaeq-aq jeq maqdzaw-ir mawf nya nga beu laer aqgar par lekeuv nya laer aqkaq sanqbof nae laer. Aqkaq sanqbof dzawr nae laer aqgeu deuq par maeq-ir-eu ler heu laer heulof noeq ma. Ngar tiqpawf maqoe mawf-a iqnyir. Aqkaq sanqbof-anr iqnyir hawteq maqngeur nga. Nga de. Nar yawshawr saflar ngaq aer-eu mae. Haeq de nawr ngaq nae sheuqghae gar maqir nar, nawr ngaq aerdawq maqgaq ler nar ngaq nae bi mrlanr nar nawr guiqlanq zaq laer heulof mae. Ar, geudeuf deuf lar laer ngaq-anr. Nar ngar yaerdawq khawqnymr laer khawfni maqsiq nya haw-euq gar, haeq yawshawr saflar ngaq-anr khoerlof aer-eu mirnae yawshawr saflar teu ardov ghaq-anr sheuqghae nae ngaq-anr bi aer le mirnae ngar yaerdawq khawqnymr laer maqsiq nya gar jawrle ma. Iqnyir smq nan byan nar, kuv nae ghofdov le-eu, kawq-awr nae ghofdov le-eu smq nan byan nar gardeuv jawrle ma. Khoergar jawrle khoer iqnan keuvni jawrluf siq kof khof-anr le anr-eu mya iqnyir. Ngar yawshawr saflar maqnarhaq-eu nmr, ngar ngaq nuinoeq geuf nmr ngar ba taipaw dzaw-ir ma iqnyir. Iqnan de, taipaw dzaw-ir nmr aqjox pyeuflar lawr maqsiq. Nar ngar iqnan aqkaq sanqbof ya dzaw le taq, aqkaq sanqbof teu teunav nar poeq lawr ngaq lawr laer, aqkaq sanqbof teugar teu teunav nar muiq lawr ngaq laer, ngaq-euq shiq ngaq-euq shaq ngaq-euq sanqbof nae ya ngaeq-eu, ya tmr-eu, taipaw maeqmaeq-aer maeq-eu, taipaw geugeur maeq-eu jawrganq. Aerkhawf aqkaq paw ngaeqlawv nya-awr nae, aqkaq-euq sanqbof nae dawqtsuif yurdov yurdov-aer, aqkaq-euq sanqbof teu aqcawq-eu tar gorler ni maeq-eu deuq teunav nar maqjawr nga laer ngar hawmawr ma. Teumirnae aqkaq sanqbof-eu teu hmq yaler mya nga. Khanqgmr sanqbof khawf yaler, aqkaq yawoer sanqbof khawf yaler mya. Aqkaq-eu sanqbof nae aqkaq-eu dawq nae guiqlanq dawq yamaeq nar ngaq nuikhanr shir-eu mya aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae ngar gardeuv yaerdawq khawf jawrle yawshawr saflar bi sheuqghae baqdanae jawrle ma le. Nar-eu mirnae yawshawr saflar garkawv ngaeq le. Nar-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu haeq ngar heulof-aer aer ma aqyuif nyir-or. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 30-anr heulof-aer taq mae. Miqyaer-euq yawshawr saflar nuima cawv paq-aer taqmr. Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nawmaf-anr kakhof naeqlaf-eu arnan-euq gharduq jmq diqtaq-eu mae laer taq mae. Jmq diqtaq-eu mae laer. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nae nawr saflar paw daeflar nga. Daeflar dzeur-euq nar yawshawr saflar nawq-anr tawv laer jmq diqtaq nga. Aqyawf-euq tsawrhaq ma laer, aqyawf tsawrhaq ma laer jmq diqtaq-euq mirnae nawr aqyawf nae yabi sheuqghae nga. Aqyawf nae yabi sheuqghae nga. Aqyawf nae maqbi sheuqghae nar nawr tiqjawr ghae nae aqyawf tsawrhaq maqpyeuf nya nga. Nar guiqlanq maqza nya nga. Ngar jeq mirnae gardeuv-anr บัตรประชาชน yurlaf nga aqyuif nyir-or. Marbuq diq laer kur nga teugar teu nawr taiq mirkhanq jawr nar teu ya jav-eu mae. Marbuq diq teugar teu de nar, marbuq diq teugar teu maqngeur nar บัตรประชาชน teu maqjav-euq nar nawr taiq tsawrhaq maqpyeuf-a. Taiq tsawrhaq maqpyeuf nar, nawr aqgeu deuq le khawfni aqcawq nawq-anr smrkhoeq tanrjoe aqjeq janrlar khawfni nawr aqcawq nawq-anr maqhaw sar naeqlaf. Aqjeq mirnae, nawr baf teu maqjav mirnae, nawr aqcawq-eu zanrtaq khof taq-anr maqcan tae nya-eu beu nawr baf maqjav mirnae, nar baf teu javlar dzeur-euq nar khawfni, nawr cawq nae aer-eu gar yamr caw-eu mae. Maqmr caw nar nawr guiqlanq maqza nya. Yawjeq maqjeq ngar aer ma de. Ngamaf jawrgar heulof jav laf. Taiq mirkhanq nar, tsuif nmr khof-aq uqyaer uqtsar maqmuiq nga. Ardu ka-euq tsawrhaq deuq pyur maqza nga. Ardu ka-euq pyur maqza-euq mirnae hae sanqpaq paw nae, sanqpaq nae, hae tiq lar-iq laer nga lawr. Awr jeq tiqkawq-anr pyur ngaq par bifnaeq ma de laer marbuq tiq teu yur nae oe nae pyur laf ler de laer aernar hae, aqyawfmaf nae aer-euq guiqlanq aqyawfmaf nae bifnaeq pyur-aer za nyani, nawr baf teugar teu yur nae ya laf-ir mae. Ngamaf jawrgar khoerlof jav laf aqyuif nyir-or. Nar, haeq lo zeur le, lo keu zeur de laer aernar, nawr baf teu marbuq tiq teu yur nae ya zeur-ir mae. Aqjeq mirnae, teu-aq taiq tsawrhaq nga, teu-aq anqnaeq nya nga. Teu-aq taiq tsawrhaq nga, haeq teu jeqbir of nga. Haeq teu-aq taiq tsawrhaq nga, ngamaf ya uvlanr naeq nga laer aer-eu mae. Nar taiq tsawrhaq teu baf Irsaqleqlav, Irsaqleqlav meuq-anr gar mr-ir ngaq aqyuif nyir-or. Gar mr-ir-euq khoer guirdeuv deuv-euq mirnae, de, taiq tsawrhaq teu heubir, de, heubir ngawq-awr nae bar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir nae yawqha tsawrhaq tawq khof laf-ir jir ngaq aqyuif nyir-or, sheuqkhof laf-ir jir ngaq. Yawqha tsawrhaq mirnae baf teu jav-euq mirnae, nar, Irsaqleqlav-anr mirkhanq-anr guirdeuv deuv mirnae bi beuvsaef geu jawr nga. Bi beuvsaef-eu khoer shir-euq mawrdo khoer heubir nae par tawq khof laf-aer nga. Taiq mirkhanq-anr, taiq mirkhanq sanqpaq yawqha-euq tsawrhaq mirnae yawqjeq navluf hawsav naeq nga. Aqyuif nyir-or, zanrtaq khoftaq-anr cantae nar, khoerlof durni nawr yawshawr saflar nae bi sheuqghae nyani, de, nawr Miqyaer nae yabi uvlanr nga. Taiq tsawrhaq teu aqgeu deuq ir khawfni sanqpaq ghaq nae jmq diqtaq-euq mirnae, baf teu jav-eu mirnae, yawshawr saflar nae jmq diqtaq-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu aqgeu meuq-eu jawr nar aqgeu jeq baf jav-eu lof-aer dur nga aqyuif nyir-or. Nawr heulof aer ma nga. Yawjeq mqjeq taiq mirkhanq-anr ngaq ha khawfni za ma aqyuif nyir de. Covid teu javlar nae-awr nargawr teu javlar nae, hae, nargawr javlar-euq mirnae tiqghaq kof par baf yabif ngar laer aer nga. Ngar kof par baf za ma aqyuif nyir-or. Haeq teu jav jav nga aqyuif nyir-or. Baf teu gar teu marbuq diq teu jav jav nga. Teu kharjav tsawrhaq za-euq ghae nga aqyuif nyir-a. Maqjav nar maqza nga. Aqyawf-euq tsawrhaq maqngeur mirnae, aqyawf nae uvlanr-euq gar maqjawr-eu mirnae, sanqpaq nae uvlanr-euq gar maqjawr-eu mirnae, taiq mirkhanq-anr tsawrhaq maqpyeuf-euq mirnae, khoerlof durni nawr Miqyaer-euq saflar paw-anr tafler-eu gar maqdaef lar-euq nar, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq maqza nya nga. Miqyaer aqgeu jeq bif nga laer nar, aqyawf-euq saflar jmq diqtaq-eu deuq-anr taef bif nga. Aqyawf-euq saflar jmq diqtaq-eu nar, aqyawf-euq tsawrhaq ma, aqyawf-euq zaq ma laer jmq diqtaq bif nga. Aqyawf zaq-anr bif le laer bif nar, haeq teugar deuq nae za taef nga aqyuif nyir-or. Haeq gar ngar tiqpov gui ma de. Miqyaer-euq yawshawr saflar nuima cawv paq-aer taqmr. Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-anr kakhof naeq-eu arnan gharduq jmq diqtaq mae, jmq diqtaq-eu, jmq diqtaq mae. Tiqnan keuvlar ngae, jmq diqtaq-eu khoer maqjav-eu nar, nawr maqdaef lar gar jmq maqjawr diq nya nmr. Yawshawr saflar paw nar teumirnae saflar paw yabi daef-ar nae jmq khoer yabi diq mae iqnymr. Nar jmq diqtaq dzeur-eu nar nawr yawshawr saflar paw, saflar paw daeflar mirnae saflar paw garkawv siqnya-eu mae. Dzartiq deuq bar gui ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer, khoermirnae nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq-eu, tsawrshawr deuq naeq-aer de, mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer taq mae. Yawshawr saflar nae jmq diq dzeur ghae mirnae, yawshawr saflar nae tiqpov par daeflar dzeur-euq mirnae, saflar paw daeflar dzeur-euq mirnae, nawr yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae. Nawr mirtsaqzaq-anr mirtsaq khoertav daef-eu, mirtsaq khoertav dzoeqdzaq mr-eu khoerghaq-eu zaq maqpar ngeur mae. Yawqzanr khoerghaq-eu zaq maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq mae. Nawr Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar dzeur-euq mae. Nawr mirnuiv nuiv taeq-awr sher, nyiq paw jav de teu, mirtsaq khoertav jawrluf-eu saflar paw maqsiq nya-euq, saflar paw maqghawq daeflar-euq mirkhanq tiqkhanq hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq mirkhanq tiqkhanq saflar paw-euq mirkhanq laer jav laf. Nawr aqgeu khanq-anr jawrluf le. Khoerkhanq-anr daefle dzeur ma laq, khoerkhanq-anr bafdzaq dzeur ma laq, marbu diqdzaq dzeur ma laq. Aqyuif nyir-or, teumirnae nawr khoerlof-aer zanya ni, nawr Miqyaer nae jeq ter yabi uvlanr nga. Uvlanr nar, zanrtaq khoftaq-anr daefcaw nyani yawshawr saflar nae nawr nae yabi sheuqghae nga. Aqyuif nyir-or, ngar khoerlof-aer maqde, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu Covid narlar-euq mirnae pyur, pyur tiq ghaq-anr kof par baf ya, kof par, kof tanr, kof her laer aer nya nga lawr, kof her baf bif-eu khoer de, tov lof-aer sar suf ni jawrgar banq laer khoerlof bafnaeq laf maqngeur aqyuif nyir-a. Khoerpav deuq-anr pyur taqtaq-eu gar ir nae baf teu yur nae haeq ngar keuv, teu geuf, jeq teu geuf ma de laer, gharduq ir nae ya aernaeq ya aqyuif nyir-or. Khoerlof ir nyani aqyawfmaf-euq gar mr deuq, sanqpaq-euq gar mr deuq aqyawfmaf sheuqghae mae. Khoergar ir de, teugar ir de laer aqyawfmaf aernaeq-aq mae aqdui ha-anr. Gardeuq TV maqngeur nar, yawsif gardeuq byaq gar gardeuq nae byaq naeq mae. Haeq nawmaf pyur ya zani gardeuq ya janr nga de, teujeq ya janr nga de laer sanqpaq ghaq maqaer le aqyuif nyir-or. Khoerlof janr de, khoerlof janr le laer aer le mae. Nar aqdui ha ya narhaq-awr nae khoerdeuq nae sheuqghae gar ya ir mae. Khoerlof sheuqghae gar ir nar aqdui ha pyur za-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawr yawshawr saflar nae jmq diqtaq dzeur-eu nar nawr Miqyaer-euq guiqlanq nawr zanya-eu mae. Zanya-euq lof-aer durni, yawshawr saflar nawr aer mae guiqlanq zanya ni aqjox jox ya janr la laer, nawr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae mae. Aqyuif nyir-or, haeq teumirnae nawr yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae nar, nawr tiqjur janr nae maqza nya. Aqyuif nyir-or, ngar aer ma teu, nawr Kalizaq 20 30 khof geuflaf-awq ni aqjeq mirnae ngar yaerbof tiqdeuv mawf-eu shaw nya, aqjeq mirnae guiqlanq maqza ni, aqjeq mirnae 20 khof ngae heulof daefluf-eu teu nymr khawf heulof daefluf-a le laer aer teu, taqzanq ler. Nawr nawq-eu mawrdo nawr tiqpov narhaq-awr sher, nawr Miqyaer nae bi sheuqhaw ma laer, bi sheuqghae haw ma laer, Miqyaer-euq tersar gaq haw ma laq, Miqyaer nae bi sheuqghae haw ma laq laer, nawq-eu nuinoeq taer daefluf nya laf laer, nawr tiqpov shar sawr haw. Haeq teu hmq nae ca-eu mae aqyuif nyir-or. Nawr yawshuif tiqpov yadaef pov yadaef par-awr nae tanqpaef tanqpav nyani de, Miqyaer nae yabi uvlanr-eu mae. Khoerngae tiqjawr yawshawr saflar nae yabi sheuqghae mae aqyuif nyir-or. Haeq ngar aer ma, Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq-aq Miqyaer-euq zaq mae. Nawr yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae laer aer-eu nar, nawr Miqyaer-euq zaq maqngeur aqyuif nyir de. Ngar nawq-anr aer tsaev naeq nya ma, Miqyaer dawq aertaq-euq, Miqyaer dawq aertaq-euq, nawr yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae nar, nawr Miqyaer-euq zaq maqngeur. Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq teu-aq Miqyaer-euq zaq mae laer taq-euq. Aqjeq mirnae khoerlof-aer nga laer nar, nawr yawshawr saflar, saflar paw tiqpov maqdaef lar nar, nawr Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya. Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya-eu mirnae, nawr yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae nya. Nawr saflar paw maqdaef lar mirnae, shiqshaq paw taef nae-aq, shiqshaq paw maqsheuqghae nya beu yawshawr saflar, saflar mirnae. Nar teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-ar ni yawshawr saflar lafkhoer saflar teu jeq ter yadaef lar-awr nae yawshawr saflar nae bi sheuqghae. Zaq zaqnanq tiq ghaq daefle-euq nar, mirtsaq shiqshaq paw khawfni de aqyuif nyir de, daefle-euq nar, aqma aqda nae aqcoer dawv naeq dawv naeq-aer bidawr, haqmaer bidawr bidawr-aer, zaq cir huiqlar nar garma can dzaw dzaw ngae-awq ni laer, aqma nae yasheuq ghae-awr nae hawq nymr janrnaeq janrnaeq-aer yabi sheuqhuiq lof-aer, nawr saflar paw daeflar dzeur-euq nar khawfni, nawr saflar paw dawq ya narhaq-eu mae. Yabi sheuqghae mae yawshawr saflar nae. Khoer-aq tsawrhaqzaq-anr aermawf maqngeur, yawshawr saflar aermawf mae. Khoerni yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nyani, nawr Jarlif teugar teu yaerbof teu yawkhav khav-aer narhaq-awr nae, saqlaq nae guiqlanq dawqmaeq gar yawkhav khav yar narhaq nga. Khoerngae tiqjawr yawshawr saflar nae yabi mr ngaq gar yabi sheuqghae nga. Haeq teujeq teujeq de laer heulof bimr nyani nawr Miqyaer nae yabi uvlanr nga. Miqyaer nae uvlanr gar yabi jawrlar nga. Khoerlof Miqyaer nae uvlanr gar maqjawr nar, naef saqdaq-eu baoq nae laer uvkaq taq nar, Miqyaer nawq-anr tiqjeq maqjanr nya-iq. Miqyaer nawq-anr tiqpov taef-aer eu nawr oe maeq oe mawf ni laer luvdov nae Miqyaer jawrgar bijawr lar laer maqngeur-a. Miqyaer, aqyuif nyir-or, arhu ba nar aqdui ha naef saqdaq nae bi uvlanr taq teu de, aqdui ha dovlar mawf maqdov-ar nya-iq nyir-or. Aqjeq mirnae, naef saqdaq baoq jav mirnae. Nar, aqnymr-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae, iqbax-euq gharduq aqyawf kamq shir nae ghofdaef lar-eu mirnae, mq khoertav mirtsaq khoertav aqyawf aryamq dawqtawvluf baoq dawqtawvluf zaqjir mirnae, nawr nawq-eu nuima nae sarpawr ga-awr nae naef saqdaq nae mrlanr-eu gar maqpar jawr-eu ma laer dov-ar nar nawr dovlar nya laq? Iqnan, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav hawr-eu mq khoertav baoq jav jir taq mir-aer nawr oedov nya laq? Oedov nae nawr Miqyaer nae yabi uvlanr laq? Khoerngae tiqjawr, nawr yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nae, muiq-eu yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-awr nae yabi maeq-euq mae. Shiqshaq nae yabi sheuqghae maqngeur. Shiqshaq nae sheuqghae nar aqjox nga laer nar, aqcawq dawqcar car dm dam dm dam laer jirbaq dawr-eu gaqlar laer, or laer gaq nar, arlof ir mawf-eu hae. Khoer nae sheuqghae mirnae ir mae. Nar, yawshawr saflar nae sheuqghae nar khoer maqngeur nga. Or hae, iqbax mr-eu aryamq tsaqlar-awr nae mrluf mya, shirshaq mya tsawrhaq heudeuq-aq laer nawq-anr heulof noeq-a. Yawshawr saflar nuima cawv ni maqya. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer nar, yawshawr saflar teu aqgeu deuq sheuqghae nga laer taq-ir le-or, taqmr-ir, maqmuiq jeq taqmr, jirbaq dawr nar maqmuiq-a, nawq-eu shaqtsanq tsawv-ir, nawq-eu miqzaq khawfni, nawq-eu miqzaq khawfni nawq-anr nuima maqmuiq-a, nawq-eu aqbur khawf daqga nga, nawq-eu aqma naqda khawf daqga nga haeq, nawr lorkeu kar nawr ni nawq aqkaqlaf coeqkhaeq aqkuir coeqkhaeq-ar nga laer yawshawr saflar nawq-anr heulof sheuqghae nga. Khoermirnae, heulof sheuqghae nar nawr Miqyaer zaq pyeuf nga, Miqyaer zaq yawf-eu zaq yawf-anr aqyawf yawmuiq muiq-aer bidaef mawf mirnae, nar, nawr Miqyaer-euq zaq maqpyeuf ni yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae nar nawr ir mae khoer-a. Nar-eu mirnae heulof gar aermawf nga iqnymr. Nar teumirnae, pu tiq pu dzoeqdzaq mr tiq ghaq jawr-eu gar, tiq ghaq jawr nae bi dzoeqdzaq bimr-eu mirnae, pu khoer pu lafkhoer aqjeq pyeuflar khawfni nawr dzoeqdzaq mrluf khoerghaq-anr ya aernaeq ler-eu mae. Yawjeq jeq nawr pu tiq pu jawr nae nawq-eu nymr smrkhoeq tanrjoe joe le nga lawr. Nawr aqsur-aq aernaeq ler aqyuif nyir-awq. Pu aqyuif ghaq ya aernaeq ler mae. Pu aqyuif ghaq nae dawq bif-eu mae. Aqyawf-euq gar mrcawq deuq-anr haeq laer cawba ir-awq laer, smrkhoeq tanrjoe nyaef-ir sher. Haeq maqngeur nar teughaq-anr dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq nyani janser laer. Nar nawr pu pu lafkhoer maquvlanr ni ba yar saq-ar jawr-eu nar, nawr gar pu mrlanr-eu teughaq-anr aernaeq lar khawf tiq ghaq jeq maqjanr naeq nya nga nawr. Gaqdeuq-anr maqur mrlanr taq gaq maqjawr-eu mirnae, nar tiq ghaq-iq maqsheuqghae nya nga nawq-anr. Nawr lafnyir jawr-eu mirnae, yawjeq maqjeq nawr pu lafkhoer jawr nae, nawq-eu pu lafkhoer jawr-eu maqyaer maryaer laeqlar nae irkanr puiv dzaq jir nga. Puiv dzaq jir nar, haer, pu aqyuif geuf daq ghaq aqyawf-euq tsawrhaq mirnae, aqyawf dzaqdzaq dawrdawr khawf yabif, nymr khoer-awq yawshuif-euq jawrnya ni ya tsovpar naeq nga. Puzaq daezaq-anr kur uiq jir nae, haer tiq ghaq civ civ-aer dov nae khawfni ya tsov naeq nga laer heulof ya aernaeq nga. Haer nawr ba yar saq-ar jawr nae, yar saq-ar jawr nae nawq-eu nymr bi puiv dzaq-awr sher tiq ghaq maqcawba le nawq-ar. Aqjeq mirnae aqyawf uvlanr gar maqjawr-eu mirnae, tiq ghaq uvlanr gar maqjawr-eu mirnae, haqlaq nae sheu dzaq yabi sheu dzaq-eu mae. Miqdzaq nae puiv saef-awq yabi puiv saef-eu mae. Narnar jawr-euq ni yawqha taer ya nar saef-eu mae. Tiq ghaq maqcawba le nya. Nawr aqcawq nae uvlanr gar maqjawr-eu mirnae, khoerlof durni saflar paw khawf heulof ghae nga iqnymr. Nawr saflar paw-anr taf-eu Miqyaer nae maqbi uvlanr-euq nar, yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae nya. Yawshawr saflar teugar teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawr zanya ni, Miqyaer nawq-anr aqjeq aermawf-a, Miqyaer nawq-anr aqjeq aerluf-a laer sheuqghae naeqlaf-awr nae, Miqyaer nuima tsaqni sheuqghae beu. Nar nawr Miqyaer nae maqbi uvlanr-eu nar, naef saqdaq nae uvlanr gar jawr-eu mirnae, naef saqdaq nae uvlanr gar jawr-eu mirnae, haeq nawr naef saqdaq nae uvlanr gar jawr mirnae, naef saqdaq khoer nawq-anr piq-ir byov-ir cawv-ir-eu jirbaq dawr-eu saef-eu nuima paer-eu ja bu ja doer-eu yawhaiq jeq mr-eu khoergar deuq sheuqghae taef mae nawr. Nawq-anr piq-ir byov ni, heulof taef nga iqnymr. Nar teumirnae, tanqpaef tanqpaef hawjeq tanqpaef tanqpav nyani nawr tanqpaef tanqpav-eu daefzir pyeuf nyani guiqlanq paw tanqpaef tanqpav dovle nargawr paw tanqpaef tanqpav dovle nar, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nyani-aq nawr Miqyaer uvlanr-eu gar yajawr lar nga laer mawrlar nga iqnymr. Nar gardeuv tiqdeuv par gui ma laer taq. Jaceuq deuvma 9 deuvzaq 9 lafkhoer, Ya've Miqyaer-aq, bikhaeq bikhav-eu deuq-eu gharduq caevzaf duq pyeuf-eu, pyeuf-awr, shaq-awr zanq-eu jeq keuvle-euq aryamq-anr caevzaf-eu, caevzaf ler-eu nya-eu mae laer aer nga. Aqyuif nymr, nar-eu mirnae, aqyuif nymr, yaerbof teudeuv aqjox aertaq nga laer aernar, Miqyaer nar bikhaeq bikhav-eu deuq-eu gharduq caevzaf duq khawf pyeuf-awr laer nga, pyeuf-eu mae laer, shaq-awr zanq-eu jeq keuvle yamq-anr caevzaf ler-eu nya-eu khawf pyeuf-eu mae, khoer khawf pyeuf-eu mae laer aermawf nga. Aqyuif nymr, nar teumirnae, naef Saqdaq nae uvlanr-euq gar jawr-euq nar, naef Saqdaq nae bikhaeq bikhav luf nga. Naef Saqdaq smr jeq mr taef mae. Saef-eu, khoeq-eu, lavcawv-eu, Miqyaer-aq daef-eu jeq bif-eu, guiqlanq bif-eu. Nar teumirnae, Miqyaer haeq teugar teu-anr, teugar bikhaeq bikhav luf-eu deuq-anr, de, bikhaeq bikhav luf deuq-anr bi caevzaf lar-eu laer aqyawf uvlanr-eu jeq jav nga. Aqyuif nymr, nar-eu mirnae nawr aqyawf nae uvlanr-euq gar yajawr lar nga laer mawrlar nga. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 9-anr nae deuvzaq 10-anr, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq teugar teu-anr dawqtsuif aqcir civ hawlar ma. Haeq iqnan ngaq nae ngaeq gar anr jir mae. Aqyuif nymr, anr jir mae. Tiqpov nav nav nawr-awr guiqlanq sharluf-eu guihaw ni nawr maqghov shawlar-euq bawr-anr tawrni iqnan ngar nawq-anr tiqbav ja shaw naeq nya. Haeq laer taq nga. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 9 nae 10-anr, mq-eu khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Heudawq taer jeq ter hawlar ma. Aqyuif nymr, guiqlanq shar-eu lof shar nga. Aqyuif nymr, mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr aer-eu teugar dawqtsuif teunav jav-eu mae. Aqyuif nymr, teunav jav-eu mae. Yawjeq maqjeq aqyuif nymr de, nawr pu tiq pu jawr ngae tiqjawr, nawqda-euq tsawrmyanr aqcawq yawzeu baw-euq nar, nawr aqgeu deuq-ir khawf nawq-anr tiq ghaq tiqjeq maqjanr peuq-a. Nawqda tsawrmyanr yawzeu baw-eu mirnae. Teumirnae nawr tiqjeq-aer shar nar, ngaqda tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer, ngaqda tsawrmyanr gardeuv-ir-awq, ngaqda tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr, bibaw nar nawq-anr tiqjeq maqjanr lar nya. Maqjanr peuq-a. Nawqda-anr yawzeu maqbaw nar nawq-anr diq-awq diq khaeq-awq khaeq lar mae. Nar teumirnae, nawr Miqyaer zaq pyeufluf nar, mq khoertav jawr-eu nawq-euq Aqda-euq Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, aqyawf tsawrmyanr yawzeu baw nar, nawr aqgeu deuq-ir keuv khawfni nawq-anr tiqjeq maqjanr nya. Naef Saqdaq khawfni nawq-anr tiqjeq maqjanr nya. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu yabaw-euq mirnae. Aqyuif nyir-or, teumirnae teugar teu ardanq bae-euq caev de, gardeuv aertaq de, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer ngar yawqnan nav-eu lof shar ma. Miqyaer-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Ngar nawq-euq zaq pyeuf-eu mirnae ngar aqgeu deuq-ir keuvni nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu baw nar, ngar Miqyaer zaq mirnae ngar tiqghaq toeqciv-a peuq-a. Haeq mir nawr toeqciv peuq ma laq, sanqpaq-eu zaq-anr. Nawr sanqpaq-eu zaq-anr yaeqbawq-anr ngaeq peuq le laq? Maqngaeq peuq-a. Nawr aqjeq mirnae maqngaeq peuq-eu, nawr sanqpaq-anr yawzeu baw-eu mirnae. Pu tiq pu lafkhoer yawhuiq yawmanr tiq ghaq geuf taq nar, khoerghaq-eu zaq-anr nawr yaeqbawq-anr ngaeq peuq le laq? Nawr khoerghaq-anr yawzeu baw maqngeur, nawr aqyawf aqda-anr yawzeu baw mirnae. Aqyawf aqda yawhuiq yawmanr tiq ghaq pyeuf-eu mirnae. Teumirnae Miqyaer tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer aer teugar teu-aq, teugar aermawf mae. Lafov caev paw guima deuq-aq tser-anr laer taq nga. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr, mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byanluf-aer mirtsaq khoertav khawf bibyan lawr laer aer teugar teu, nyiqdawq nyiqdawq jav nga. Nyiqdawq luf ngar dawqtsuif arjir jir aernaeq ma. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr laer aer teugar teu, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle-euq nar, guiqlanq taef jav mae. Guiqlanq taef Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq yawdoer jeq maqjav. Guiqlanq taef bifnaeq mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq aqsur maqbi keuvle mawf-a. Ngaq-euq nymr ngaq-euq zawqjir lafkhoer-aq Miqyaer uvlanr-eu jeq bi keuvle mawf mir-a nga. Miqyaer uvlanr-eu jeq bi keuvle nar, Miqyaer uvlanr taq gar laeq aqsur-aq yawdoer jeq janrlar jav-eu. Miqyaer nae uvlanr taq-eu lafkhoer Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle nar, aqsurghaq toeqciv lar nya-eu. Miqyaer-aq guiqlanq bifnaeq taef mae. Teumirnae bi keuvle lawr, Miqyaer-or, ngaq zawqjir lafkhoer, ngaq Kalizaq armur lafkhoer, ngar jawr-eu mirtsaq khoertav bi keuvle lawr laer, haeq teu aermawf mae. Iqnymr guiqlanq shar ngae khoerlof ya shar-eu laer. Hawr-eu dzardiq gar haw ngae, mq-eu khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byanluf-aer mirtsaq khoertav khawf nuikhanr shir-eu jeq byan. Miqyaer nuikhanr shir-eu aqgeu jeq nga iqnymr. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq taq iqbax maqjav ni shawrjaev ni daef-eu jeq nga. Mirtsaq khoertav teugar teu iqbax maqjav ni shawrjaev ni daef-eu nmr aqdui ha arnavni sar nga iqnymr. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq maqjawr, nawr khawf dawqdoer taef cawq maqngaeq mawf-aq. Smr khoeq khoeq lar tsawrhaq khawf maqjawr, nawr khawf irshaq maqshaq nga. Miqyaer nuikhanr shir-euq nar, Miqyaer nuikhanr shir-aq, nawq-anr irshaq bishaq paw nuikhanr maqshir-a. Nawq-anr dawqdoer bingaeq paw nuikhanr maqshir-a. Smr khoeq tanr joe jawrgar nuikhanr maqshir-a. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-aq, yawmuiq jeq mae. Miqyaer aqyawf mqbae mr baebae ngae, Tiq nyiq tiqnan nyiq nan smq nan oeq nan ngaq nan bae nga. Aqyawf nae bae gar or nuikhanr shir-awr yawmuiq nga laer aer-eu mae. Heulof durni, nuikhanr shir-eu jeq bi keuvle lawq laer, bi byanle lawq laer aer teugar teu-aq teu mae. Nuikhanr shir Miqyaer nuikhanr shir jeq-aq maqmuiq-eu jeq nuikhanr maqshir mirnae lawr Miqyaer aqgeu jeq nuikhanr shir ngar yawmuiq jeq mirnae, ngaq-anr khawf nuikhanr bishir mawf mya. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir nar yawmuiq jeq taef-aer za ma nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nar heulof-aer ma Miqyaer nuikhanr shir jeq bi keuvle lawq laer. Nar-eu mirnae heugar paw-aer ma hae. Deuvzaq 19-anr 13 de, iqbax muiq jur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir naeqlaf, yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bidzeur ir naeqlaf laer aer teugar teu. Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrlar dzeur-euq nar, de, iqbax muiq jur jur-eu maeqnan teugar teu maqya ir nga. Yawdoer jeq nae bidzeur nya nga. Uqshoe nga aer ma lawr, pu tiq pu lafkhoer, de, pu tiq pu lafkhoer pu-anr dzoeqdzaq mr-eu ghaq yawnya-awr nae yawhae-euq nar, pu khoer pu-anr tanrjoe maqjawr nya. De, smr khoeq maqjawr nya. Yapir yabar anq-eu tsawrhaq deuq maqjawr nya. Aqjeq mirnae, heugar deuq uvlanr ghaq yawhae-eu mirnae, dzoeqdzaq mr yawmuiq mirnae, tiqkhaer larkhaeq nar-awq nyaef mi, tiqkhaer larkhaeq nar-awq ni smr khoeq khoeq nar-awq tiqkhaer larkhaeq nar-awq ni binyaef mi-awr nae uv-anr dawv nya. Nar gardzaq garkawv tiqkhaer larkhaeq nar-awq shawq nya mirnae, teunavni muiq nga. Hawr-eu taiq mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu civ yawmuiq mirnae, iqnan ngaq-euq nymr-anr tiqghaq tanrjoe maqjoe-aer nya. Ngaq-euq nymr-anr tiqghaq smr khoeq maqkhof-aer nya. Ngar dawqdoer deuq maqngaeq-aer nya. Ngar ngaeq nar hae, sanqpaq-anr aernaeq ler-awr nae, daqnoeq-anr aernaeq ler-awr nae, ngar yawf-anr yarkhaq ja nya-eu mirnae, haeq teu ngar aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae, nawr Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrlar dzeur-euq nar, nawr iqbax muiq jur jur-eu gar maqpar ya ir nga aqyuif aqnyir-or. Miqyaer uvlanr-eu jeq-eu lafkhoer jawrlar dzeur-eu nar, nawr yawdoer jeq-anr nae dzeur ir nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae teugar taq nga deuq iqbax muiq jur jur maeqnan ngamaf-anr taqbi ir naeqlaf, yawdoer jeq-anr ngamaf bi dzeur ir naeqlaf laer teugar teu, Miqyaer uvlanr-eu jeq bi oekeuv-awq laer aertaq mae. Dawqtsuif nar haeq gar deuq-anr lafov hmq-anr aertaq mae. Aqjeq mirnae yawqdov-aer aer nga aernar haeq laer taq mae. Mrlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae laer teumirnae Miqyaer heulof-aer taq mae. Nar teumirnae iqbax muiq jur jur hawr-eu yawdoer jeq nae yadzeur mae de ha. Aqjeq mirnae uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Aqda Miqyaer-euq mirnae, haeq teu guiqlanq shar dawq mae aqyuif aqnyir teu. Nar teumirnae nawr dawqtsuif teu siqnya-awr nae guiqlanq shar nar, or, aqyuif aqnyir byawq mq nga aqyuif aqnyir de laqkhaq caer lar. Or, Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Haeq, ngar iqnan pu-ir pu-ir ma Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nar nawr heulof-aer nae-aq, nawr Miqyaer-euq zaq le laer jeq ter yaer siqnya. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq saflar har sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer taq mirnae, nawr saflar nae yabi sheuqghae tsawrhaq yapyeuf nga. Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr, iqnan ngar pu pu-ir ma laer nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu maqbaw-a tsawrhaq jawr nawr. Nawr Miqyaer-euq zaq nar, naef saqdaq-anr daef Miqyaer siqnya mirnae tiqjeq maqpar toeqciv-aer peuq mae nawq. Nar-eu mirnae Miqyaer tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, mirtsaq khoertav khawf nawr nuikhanr shir-eu jeq bibyan. Hawr-eu iqbax muiq jur jur maeqnan ngamaf-anr taqbi nae, aqjeq mirnae aernar, uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu mae Miqyaer-or, nawr uvlanr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr uvlanr ghaq pyeuf-eu mae laer heulof-aer taq mae aqyuif aqnyir-or. Nar heu mirnae, ngar heulof-aer naeq maqmya aqyuif aqnyir-or. Pu teu pu lafkhoer-aq heulof-aer, arbar bimawr laer ma, pu-anr bijawr lar-eu lof-aer, pu lafkhoer jawrlar-eu lof-aer yarsaq-anr maqjawr ni, pu lafkhoer jawrlar nae, aqcawq nae pu uvlanr ghaq nae bi hawsav lar lof-aer Miqyaer uvlanr-eu gar jawrlar-awq laer ngar kur cawq mawf nya. Miqyaer uvlanr-eu jeq jav-eu nar, dzoeqdzaq mr-eu jeq jav-eu mae. Dzoeqdzaq mr-eu khoer yawshawr saflar sheuqghae gar aermawf-eu mae aqyuif aqnyir-or. Laer mae, Jaceuq deuvma 145 deuvzaq 13-anr, nawr uvlanr-eu jeq-aq, teu nawr laer aernar Miqyaer aermawf-eu mae de. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu uvlanr-eu jeq pyeuf-awr, nawq-eu aer taq Miqyaer mae de. Miqyaer-euq dzoeqdzaq de, dzoeqdzaq tiqzir sar-aer tiqzir zif-eu mae laer. Uvlanr-eu jeq laer nae dzoeqdzaq laer jav nya aqyuif aqnyir teumirnae, tiv nawr Miqyaer nae uvlanr-eu gar yajawr lar mirnae, nawr Miqyaer nae uvlanr-eu gar jawr nar, dzoeqdzaq mr-eu khoer Miqyaer dzoeqdzaq jov mr la laer nawr yasiq nya. Nawr yasiq nyani yawshawr saflar nae yasheuq ghae-a. Miqyaer dzoeqdzaq mr-eu khoer maqsiq nya nar, nawr maqdaef caw nya. Maqdaef caw nya-euq nar, nawr guiqlanq maqza nya. Guiqlanq par pyeuf-a siq. Miqyaer-anr taef lavlaeq lavlaeq-aer, nawr taiq mirkhanq-anr jawr nar, taiq mirkhanq dzoeqdzaq jov mr la laer nawr yasiq nya laf. Lo tae-eu aqjox ya tae la. Yawdaef daef aqjox ya daef la. Aqcawq-anr ngaeqler nar aqjox banq la. Aqgar deuq-anr mrmyawf jeq gaq jeq kar mr-ir nar, aqjox ya mr tsaq la, jeq ya janr tsaq la, arbof tiq cae ya bof mae la. laer khoerlof yasiq nya iqnymr. Haeq ngar lof-aer ma. Taiq mirkhanq jawr nar saeqdaq daq-eu maqngeur nar myawqganq anq nar, sanqpaq jawrgar ler nae yashar le la, ngar myawqganq anq le laer arbof tiq tae yajanr la. Haeq teu Taiq mirkhanq dzoeqdzaq mr jeq pyeuf nga. Haeq teulof maqjanr nar nawr saeqdaq maqdaq nya, myawqganq khawf maqanq nya nga. Khoerlof-aer maqjanr nar, maqjanr ni anq nar nawq-anr nyaeflar nga sanqpaq. Haeq lof durni dzoeqdzaq khoer yasiq nya nga. Khoerlof siqnya ni nawr sanqpaq deuq-anr ya narhaq nga. Khoerlof durni nawr Miqyaer-euq uvlanr gar jawrlar-euq nar de, nawr Miqyaer dzoeqdzaq mr khoer yasiq nya nga. Miqyaer-euq dzoeqdzaq mr khoer maeqnaeq laf khoer-aq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nga. Yaerbof yaerdawq-anr ghovshaw nyani mr khoer-aq yawshawr saflar nga. Teumirnae Miqyaer-euq dzoeqdzaq mrtsaq nya-euq nar nawr guiqlanq za nga, tanqpaev tanqpaev nya nga. Nar-eu mirnae nanr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 7 lafkhoer lawr taq, ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu ghaq nawmaf-euq gharduq zawr-aer muiq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawr-eu gar maqoe-a. Aerkhawf ngar ghawq-ir-a, ghawq-ir-eu nar, nawmaf-anr de, nawmaf jawr-eu gar khaerghae lef taef-a laer. Heugar aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq nga, yawzaqlanr deuq-anr de, ngar nawmaf dawrcoeni aernaeq nya laer, ngar mq khoertav bisheuq davle teugar teu-aq, nawmaf gharduq zawr muiq mae laer. Ngar maqghof davle nar, nawmaf-anr cawba tiq ghaq maqoe-a, khoer-aq yawshawr saflar maqoe-a laer nga. Yawshawr saflar teugar teu oe ngae de, nawmaf-anr yawqjeq navluf aqyawf maeqnaeq laf mae, ngar ghawq-ir lavtsaq mae laer aernaeq nga. Teu aqjeq aernaeq nga laer aernar, haeq laer noeq nga iqnymr. Ghaqkhaer deuq de, arnavni Sanqpaq Yeqsur noeqtmq-eu ghaqkhaer deuq nar, aqyawfmaf yaerbof yaerdawq teunav nar maqnya mirnae, Paqliqsaer deuq nae bikhaeq nga. Dawq khawf Paqliqsaer deuq-anr maqngaeq khof-ir nya mir-aer nar, Sanqpaq Yeqsur maeqnan can tae nar, arlor, ngaq saqlaq lor nae can mirnae, Paqliqsaer deuq tiqdawq ngaeqlar nar pawv laer Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqkhof naeq nya nga. Sanqpaq Yeqsur-anr tiqghaq-iq maqngaeq baeq nya nga iqnymr. Nar teumirnae, ghaqkhaer deuq-eu khanqsaer-aq Sanqpaq Yeqsur jawrgar jav nga. Sanqpaq Yeqsur nae can tae nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ma aer-awq le peuq nga. Aqgeu deuq-ir ma aer-awq ir peuq nga. Haeq, kuircawv laf cawv baf laf khawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq taf laer bi taqler nya mir-aer, tsawrhaq shirtaq-eu gar guiqlanq bi sharlar-awq ni taf laer lavtaq nya-euq mirnae, yawjeq maqjeq ghaqkhaer deuq jawrgar tsawrhaq shir-euq teu bidav nae aqlaf bafdav nae guiqlanq bi shar nae, ghofdaef lar nya lawr maqsiq, maqghofdaef lar nya lawr maqsiq laer aqyawfmaf khanqlanr paq lawr. Aqyawf-euq saqlaq maqjawr mir-aer, Sanqpaq Yeqsur maqjawr mirnae. Nar, tiqpov javlav naef ur-ir-eu tsawrhaq-anr bi tae-euq zaqlanr deuq nae bi tae-euq lawr maqtae dov nya, Sanqpaq Yeqsur nae taedov-aq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur jawr nar aqyawfmaf yawduir ma nuima huiq-a. Nar khoerlof huiq mir-aer nae Sanqpaq Yeqsur aer nga, tiqnan ngar ya maqpar yajawr mae, nawmaf nae ya ghawq-ir mae nar, zaqlanr deuq noeqshaq-ir-euq laer. Aqghoer aqjox janr nmr laer Paqliqsaer deuq nae yabi diqsaef nga da, Paqliqsaer deuq nae yabi nawq pyaev nga laer. Ghoer laer aqcawq kuircawv laf cawv baf laf nar aqjox janr nmr laer, ngaq ha guiqlanq shar nae aqjox shar taq nmr laer, naef deuq maqtae dov nya mirnae nanba laer, naef-eu teu maqtae dov nya nar aqcawq ngamaf-anr aqjox hawlawr maqsiq laer khoerlof khoertser jeq yar jeq noeq-eu. Nar Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, ngar ghofdav ler taq, ngar jawr navmaqtser muiq-a siq laer, ngar ghofdav ler nar cawba tiq ghaq oe mae, nawmaf cawba, ngaq navmaqtser cawba nya-eu laer, aqyawf aqyawf gar navluf jawr nya-awr nae, yawqjeq navluf janr nya-eu mae laer aer mae. Yawqjeq navluf nawmaf nae aqmyan khawf jawr nya-eu mae, yawqgar navluf ir nya-eu mae laer, nawmaf nae jawr-eu tiq ghaq oe bi oe ma laer heulof aernaeq mae. Nar-eu mirnae khoerghaq oe ngae aqgeu jeq janr le nga laer aer-eu nar gar aertaq mae iqnymr. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 8 lafkhoer, aqyawf oekeuv ngae iqbax-euq garkawv, yawtsaq yawdawr-euq garkawv, hawr-eu hawrjeq yarkhaq dar-eu garkawv, aqyawf mirtsaqzaq-anr yawlaeq toeqmaeq naeq-eu mae. Yawshawr saflar teugar teu aqyawf gar mr heulof mr nga iqnymr. De, te de, saqlaq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq luf ngae nawr, yawshawr saflar nawq-anr taf laer iqbax binoeq dov-a nga. Or, ghoer Miqyaer dawq heulof-aer taq nga-iq, mirnan nanba ngar, or, khoerjeq aqcawq-anr dawqdoer jir ngaeq ler ta laer, aqcawq-anr ja bu ja doer ler ta laer heulof noeq nga. Nar nawq-anr iqbax toeqmaeq naeq nga. Nar lof noeq nga, or, mirnan nanba ngar gardeur naqliq tiq, naqliq tiq, aqjox kur-a le, naqliq tiq hmq zeur-euq khoer-aq, ngaq tser baf nae, ngaq yar baf, ngaq tser baf, ngaq yar baf nae zeur-euq khoer-aq, nyiq par baf nae zeur-euq laer heulof-aer ngaeq ler ta laer, dawqsae ja ler ta laer, or, aqjeq mir ja-eu nya-ir laer heulof noeq nga teu. Iqbax toeqmaeq naeq nga iqnymr. Nar yawshawr saflar maqoe-eu keuv-aq, naqliq ngaq yar baf nae zeur-euq, nyiq par baf nae zeur-euq aer khoer-aq ni laer noeq nga teu tmq jawr ni laer, yawf iqbax ya laer maqpar noeq-a. Hawr-eu de, yawshawr saflar oekeuv-eu nar, nawq heulof noeq nga, Or, mirnan nan ngaqma nae aercuiv cae-euq khoer-aq, ar, maqcae nawr lawr nya-ir shir laer. Ngaqma yawf maqngeur gar aerlar-eu mae. Aerkhawf ni, maqngeur gar aerlar-awq ni, yawqha aqma mirnae yawzeu yabaw naeq lawr nga-ir laer, ngar iqbax mr nya laer, aqma yawzeu baw laer taq-euq mirnae laer, hae, yawshawr saflar iqbax toeqmaeq naeq nga. Iqbax toeqmaeq naeq nar, yawtsaq yawdawr garkawv par toeqmaeq nga. Ngar ngaqma-anr dawqdoer ngaeq-eu maqngeur nar, ngaqma-anr cae khof-eu ghoer, arlawr maqjanr nawr lawr nya-ir laer. Ngaqma yawf maqsiq nya khawf ni, ngaqma-eu mirnae ngar ngaqma-anr or laer lor cae khof-ir cae khof-aer dawqdoer teu naeq ngaeqpar ngar maqngeur beu laer, aqjox janr nya laer, maqjanr nawr lawr nya laer, yawtsaq yawdawr jeq toeqmaeq naeq nga iqnymr. Nar yawtsaq yawdawr jeq toeqmaeq naeq-euq dzeur-euq nar, hawr-eu nar yarkhaq dar-eu jeq, haeq nawr iqbax maqshar pyaeq nar, nawqma nawqda-anr yawzeu maqbaw ni aqmyanni khoerlof janr nga laer nar, haeq nawr yarkhaq yabi dar-eu mae, shiqbur mar-ir gar anr mae nawr laer. Haeq nawr yarkhaq yabi dar-eu mae, maqngeur nar nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, zirbaw zirzaq ni maqya daef-a laer. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 1, 2, 3-anr aertaq, nawqma nawqda-eu aerdawq narhaq-awq. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw khoerlof janr nar, mirtsaq khoertav daef ngae yawqjeq navluf yawmuiq jeq za-awr, mirtsaq khoertav daef ngae zirbaw zirzaq-euq mae laer taq nga. Nar teumirnae, tiqpov nav nar aqda aqma khawf ni noeqlaeq nar aqdui ha daeqlar nya nga deuq. Daeqlar nar aqdui ha beu, aqdui ha maqlaeq gar aer-eu gar aqda aqma-awq ni, aqma lawr tiqjeq maqsiq nya gar aqjanr ngaeqlar le teu, tiqjeq maqsiq nya gar sanqbof maqdzawr-eu gar laer, ngar heujeq maqjanr gar teujeq maqjanr gar laer, heulof-aer daeq khof nya mya lawr. Teu aqda aqma-anr yawzeu maqbaw-euq mirnae Miqyaer dawq aertaq nar, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw-euq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae guiqlanq maqza-awr zirbaw zirzaq ni maqya daef-a laer taq nga. Yawmyanr maqya daef-a aermawf nga iqnymr. Haeq nar iqbax teugar teu toeqmaeq naeq nga. Nar yarkhaq dar-eu garkawv toeqmaeq naeq nga. Nar teumirnae noeqpov noeqpar-eu jeq jav nga iqnymr. Yawshawr saflar gar teugar teu mr nga. Nar teumirnae, haeq, nawr tanqpaef tanqpav nya nar de, nawq-anr nae yawshawr saflar nae heulof yabi sheuqghae nga. Heulof bi sheuqghae nyani nawr Miqyaer uvlanr gar yajawr lar nga. Miqyaer uvlanr lafkhoer yajawr lar nga. Miqyaer uvlanr lafkhoer maqjawr nar nawr yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae nya, maqtanqpaef maqtanqpav nya nga nawr. Nar teumirnae, iqnan yawshawr saflar-euq gar teugar teu tov jav nga iqnymr. Nar dzartiq deuv hawngae heulof aertaq nga iqnymr. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13 lafkhoer, aerkhawf yawtsaq yawdawr-eu saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya lar-awr, siqnya larni aqyawf sheuqghae naeqlaf taef-a laer. Yawtsaq yawdawr-eu saflar teugar teu nawq-eu lafkhoer maqoe keuv-awr nae nawr maqdaef pov maqdaef par-awr nae nawr nae yawshawr saflar nae maqsheuqghae nar, yawtsaq yawdawr khawf maqsiq nya nga nawr. Yawtsaq yawdawr khawf maqsiq nya nga. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur dawrcoeni nawq-anr tov-aer naeqtaq-euq beu. Aerkhawf yawtsaq yawdawr-eu saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf maeqnaeq laf taef-a laer. Yawtsaq yawdawr teu siqnya ni yawshawr saflar maqngeur nar maqmaeqnaeq nya nga. Teumirnae yaerbof taer gui nae nawq-anr maqghovshaw lar, teumirnae maqghovshaw lar nga iqnymr. Yaerbof teugar teu gui khawf yawdaef maqpyeuf-eu teumir nga, yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae-euq mirnae. Yawshawr saflar maqsheuqghae nar nawr yaerbof teu yawtsaq yawdawr aer teu aqgeu jeq la laer nawr maqsiq nya nga iqnymr. Nar teumirnae yawshawr saflar nae nawr yabi sheuqghae nga. Nar gardeuv par aertaq-euq aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf-aq aqyawf-euq aryamq zmq-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf-euq mae laer. Yawqjeq navluf Miqyaer nae yagaq-eu, Miqyaer aqjeq aer la, Miqyaer nuima aqjeq tsaq la laer nawq-anr aernaeq nga. Yaerbof teudeuv aer-eu teugar teu haeq ngar aer ma de. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 lafkhoer aertaq-eu, nawmaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr hawr-eu Miqyaer uvlanr-eu jeq jeq terpov-awq gawr-aer nar dawqtawvluf nawmaf-anr bifnanq naeq ma aer-eu teugar teu aqjeq aermawf nga laer nawq-anr maeqnaeq laf nga iqnymr. Nawq-anr maeqnaeq laf nga yawshawr saflar. Nar gardeuv aertaq-eu, 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 8 lafkhoer, mirtsaq heu-euq khoertav uvlanr-eu deuq tiqghaq-iq zaqsiq tsawrganr heu-anr maqsiq nya. Nawr mirtsaq khoertav jawr nae zaqsiq tsawrganr anr-eu teugar teu deuq zaqsiq tsawrganr teu hmq-anr tiqjeq tiqghaq maqsiq nya jer. Aqjeq mirnae heulof-aer taq nga laer nar, aqyawfmaf siqnya lawnmr-aq, yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq-anr maqtafsaef-a laer, aqyawfmaf saflar paw-anr khawdov nya-awr nae, saflar paw-euq garkawv-anr tafler-eu teu siqnya nmr, Sanqpaq Yeqsur maqtafsaef-a laer nga. Teu-aq saflar paw-anr taf mirnae, saflar paw-anr taf-eu jeq garkawv khawdov nya taq, saflar paw yabi ghofdaef lar-awr nae yawshawr saflar nae sheuqghae-awr nae yawshawr saflar nae yabi toeqmaeq-eu mae laer. Khoerlof janr nya nae nawr Miqyaer uvlanr-eu gar jeq ter ya uvlanr-eu mae laer, Miqyaer nae yabi uvlanr-eu mae. Haeq ngar nawq-eu zaqkhav geufma Miqyaer-eu laer nawr aqjeq janr mawf-eu janr-awq laer aernae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga laer aermawf nga iqnymr. Haeq gar 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer, aerkhawf yaerbof aer-eu, myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-eu uqtaf, tsawrhaq-euq nuima-anr maqnoeqdov coer-eu jeq Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Tsawrhaq nae myavnuiv nae maqmawr haw-eu, naqbawr nae maqgaq haw-eu, nuima lafkhoer khawfni maqnoeqkeuv haw-eu, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr laeqhmq taq le laer taq. Teu aqjox gar aermawf nga aqyuif nyir-or. Nawq nae myavnuiv nae maqmawr haw-eu, naqbawr nae maqgaq haw-eu, nuima nae maqnoeqkeuv haw-eu jeq, Miqyaer aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr bifnaeq laer laeqhmq taq-eu. Nawr aqjox yurgeuf nya nmr, hawr jeq Miqyaer-euq garkawv teu gar teu hmq-anr nawr aqjox yurgeuf nya nmr teu, tsawrhaqzaq nae myavnuiv nae mawr, myavnuiv teu nae aqdui-aq myavnuiv teu nae maqhaw mawr nya nga aqyuif nyir-or, nuima myavnuiv nae maqngeur nar, naqbawr teu nae maqgaq nya nga aqyuif nyir-or, naqbawr-eu hawr jeq saflar-eu naqbawr maqngeur nar, nuinoeq teu nae maqnoeq nya nga aqyuif nyir-or, saflar-eu nuinoeq maqngeur nar. Nar teumirnae Miqyaer teudeuq-anr laeqhmq taq-aer teumirnae nawr saflar paw jeq ter ya ghofdaef lar nga. Saflar nae yabi sheuqghae nyani, Miqyaer-euq saflar nae yabi sheuqghae nyani. Nar teumirnae aer gardeur dawqtsuif-aq, teugar aertaq teugar teu-aq, gardeur aerkhof taq-euq mae aqyuif nyir-or. Awqshoe nar deuvzaq ghoeq nga de, teu-aq deuvzaq 10 laer taq nga. Deuvzaq 10 lafkhoer, Miqyaer-aq de, aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr heudeuq dawqtawvluf panmaeq naeqlaf-euq mae. Haer, uqshoe nga aer ma de, gardeur de, myavnuiv nae maqmawr haw-eu, naqbawr nae maqgaq haw-eu, tsawrhaqzaq nuima nae maqnoeq dov haw-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr laeqhmq taq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf de, heudeuq dawqtawvluf de laer nga, teudeuq dawqtawvluf siqnya ni, Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr nae panmaeq naeqlaf-euq mae. Nawr Miqyaer-euq saflar maqghoe nar nawr maqsiq nya. Aqjox yadaef-eu Miqyaer aqjeq janr bi janr mawf-a, haeq nishawq nawq-anr Miqyaer aqjeq bi janr mawf-a laer nawr maqsiq nya. Yaerbof-anr gui nae nawr maqghov shaw lar. Yaerbof taqgui laer aermawf maqngeur de, yaerbof yagui duidui mae nawr. Nawr yaerbof maqgui nar khawfni yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae nya. Yaerbof gui-awr nae yaerbof khoer ghovshaw ni yawshawr saflar nawq-anr gar mr mae. Yawshawr saflar khoer nawq-anr sheuqghae maeqnaeq mae. Nar garpar aertsaf taq-eu maeqnaeq laf-eu mae laer aertaq-eu, aqjeq mirnae aer-euq nar, muiq-eu saflar-aq yawqjeq navluf povtser-awr Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu, nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser dov nya-eu mae. Yawshawr saflar Miqyaer-euq dawqtsuif yawkhav naf-eu khoer povdov nae nawq-anr aernaeq le nya nga. Nawq-anr aernaeq le-eu, Miqyaer nawq-anr khoerlof-aer de, haeq gardeur yaerbof teu tsanr nawq-anr khoerlof bofnaeq-a de laer yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf, nawq-anr naeqlaf nga aqyuif nyir. Haeq nar 1 Gawrliqtu deuvzaq uqshoe deuvzaq ghoeq nar myavnuiv nae maqmawr haw-eu, naqbawr nae maqgaq haw-euq nar, teudeuq Miqyaer nae aqyawf-anr gaq tsawrhaq-anr laeqhmq taq-euq mae laer aer teugar teu, teu-aq Miqyaer aqyawf saflar-anr ghoe nae panmaeq naeqlaf-euq mae laer aer-eu, myavnuiv nae maqmawr haw-eu jeq panmaeq naeq de. Nar deuvzaq 11 nar aqjox taq nga nar, tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu saflar maqngeur nar, aqsurghaq siqnya-eu la? Ngaq-euq garkawv, ngaq-euq saflar ngaq lafkhoer jawr-eu maqngeur nar, nawr tiq ghaq-aer maqsiq nya nga. Nawr maqsiq nya nga. Nawr siqnya ma-aer nar jaqmyawf. Ngar ngar maqsiq nya nga. Miqyaer-euq saflar maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu de, tiq ghaq-ir maqsiq nya. Miqyaer-euq saflar maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu garkawv tiq ghaq-ir maqsiq nya nga. Nar teumirnae, yaerbof teugar teu Miqyaer-anr taf-eu garkawv boftaq nga. Nar teumirnae, Miqyaer-anr taf garkawv teugar teu yawshawr saflar siqnya nga. Nar nawr nawq-eu yawshawr saflar teugar teu daeflar dzeur-eu nar, nawq-eu saflar teu daeflar dzeur-eu nar, yawshawr saflar nawq-eu saflar nae jawr nae, hae, Miqyaer-anr taf garkawv aernaeq nga. Nar-eu mirnae iqduq nmr nae maqpar ir nga aqyuif nyir. Aqdui-aq noeq gar nae maqpar ir nga. De, aqdui-aq noeq gar nae maqir nga aqyuif nyir. Haeq gar aertaq nga. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 14 lafkhoer aerkhawf de, Miqyaer-euq saflar-anr de, Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq maqghovshaw nya. Khoerdeuq-anr de, khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq aqdzawq argan dawq pyeuf-awr, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr maqghovshaw nya. Aqjeq mirnae aer-eu nar, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-eu mae laer aertaq aqyuif nyir. Saflar paw tiqpov maqghofdaef lar-eu tsawrhaq teu garkawv-anr maqghovshaw nya nga. Yawshawr saflar-euq garkawv, haeq teugar yaerbof teugar teu heulof boftaq nga laer maqngeur nar maqghovshaw nya nga aqyuif nyir. Dawqtsuif aqdir aqmar aqjeq aer la laer maqghovshaw nya nga. Nar, yawshawr saflar garkawv-anr tafler nae yawshawr saflar ngar khoerlof aer nya laer aqnymr janrluf nga lawr aqyuif nyir-or. Aqyawfmaf yawshawr saflar nae khar bi zmq bi zmq-aer naeq-aer taedov Miqyaer dawq ngaeqdan laer janrluf nga lawr. Heulof ghae nar, aqdzawq argan dawq lof pyeuf-ir nga. Aqyuif nyir-or, nawmaf siqnya taef-a caer laer kur-eu ghaq-anr, saqlaq-eu ghaq-anr aqdzawq argan nga laer yawmyaq ghaq aer mae. Maqghovshaw nya, yawshawr saflar gar mr-eu jeq-anr tsawrhaq nae maqghovshaw nya. Tsawrhaqzaq nae bawqtov tov lof maqmr beu Miqyaer-aq. Teu-aq nawr ghovshaw nya nae nawq-eu saflar-anr nae daefpov daefpav-eu daefpov daefpov-eu jeq Arjeq naeq jawr, tiqpov daefpov-euq tsawrhaq maqngeur nar maqghovshaw nya nga. Teujeq-anr ghovshaw nya ni-aq, saflar-anr nae ya tserpav ya birpav nga. Irnmf nae maqngeur de, nyir de. Irnmf nae maqngeur, teu nuinoeq-anr teugar teu-aq, yawshawr saflar deuq gar mr laer aqjox ghae ngaq-aer gharduq gar coq taq nae teuv laer-euq paef paef-eu laer teugar mawr haw mawr haw nga aernar, nawq nae maqmawr haw-eu jeq, nawq nae maqgaq haw-eu jeq, nawq nae maqnoeqkeuv haw-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-eu laer saflar, Miqyaer-euq saflar-anr ghoe nae panmaeq taq-euq laer beu. Nawq nae noeq-eu lof jav nmr, Miqyaer maqpar ngeur nga. Nawr Miqyaer-anr, Miqyaer jeq mrlav jeq janrlav laer nawr maqsiq nya nga. Nar teumirnae nawq-eu saflar-anr ghoe nae maqngeur nar, nawr maqsiq nya nga. Nar teumirnae saflar paw daeflar-eu tsawrhaq khoer-aq, Miqyaer gar mrluf nga, yawshawr saflar gar mrluf nga laer siqnya nga. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, haeqgar aertaq beu, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr maqghovshaw nya laer taq nga. Saflar maqjawr deuq-aq lawr. Aqjeq mirnae aernar, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq ghovshaw nya-euq mae laer. Saflar paw tserpav birpav nya-eu taef-aer heudeuq taef-aer ghovshaw nya-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur nae Nirgawrdiq-anr aernaeq taq dawq teudawq-anr dzaeq yawduirma yale nya laer taq. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae mae. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr yagaq-eu khawf, de, aqgeu gar nae baw laf-awr aqgeu paw baw ghae if-eu laer nawr maqsiq nya. Yawshawr saflar-anr nae daefle-eu, de, tsawrhaq yawqghaq navluf khoerlof-aer dur-euq mae laer aernar, zanqdui dui le-euq mae yawf. Aqyuif nymr, yawshawr saflar-anr nae daefle-eu deuq-aq, heulof ghae nga, laer ghae nga nyir de, gardeuv-aer taq-eu nar. Nawr jaqlaer-anr arbawr baw tovluf-eu khoer nawr siqnya mae. Aqgeu paw nae baw laf-awr nae aqgeu paw baw if laer maqpar siqnya nawr. Aqgeu paw par ir tsaf la laer, aqgeu deuq-anr nae lar laer khawf nawr maqsiq nya. Aermawf-eu nar, yawshawr saflar gar mr-eu khoer-aq, aqkar nawr teujeq mr mae, aqkar nawr ba khoerjeq mr mae, haeq teulof ya mr-a, haeq heulof ghae beu yawshawr saflar nae mr nar, haeq heulof ghae beu, haeq heulof ya pyeuf-eu beu laer nawr maqsiq nya aermawf nga. Jaqlaer dur mae laer, aqyawf baw mawf ngae paw baw, aqyawf baw laf ngae baw. Nawr yawshawr saflar-anr bawqtov maqtov ni nya. Heupov yawshawr saflar aqlaf bafdav-awr nae gaqcoq-awr nae uqpaef paef paef-aer naef taedov-eu heupov tov mr ngae lar. Aqkar pov nar yawshawr saflar aqlaf maqbafdav ni guiqlanq shar shar jawrgar, car jaceuq jaceuq jawrgar khawf ni bi jur jur ngoer ngoer iqbax bi shar pyaeq nya nga. Nawr yawshawr saflar-anr maqaer nya nga. Yawshawr saflar-anr nawr mirnae nawba heulof mr mirnae teulof taef ya mr mae laer keuv maqaer naeq nya nga. Nawr yawshawr saflar-anr aqjeq mirnae yawshawr saflar jaqlaer baw luf dur beu har baw pyawr mawf-eu paw baw ghae mae jer jaqlaer tav. Nar teumirnae yawshawr saflar tav har mr mawf-eu jeq mr nga da. Yawshawr saflar tav Miqyaer nuima tsaq lof-aer, tsawrhaqzaq nuima tsaq lof maqmr nga. Tsawrhaqzaq yasiq tsawrganr nae maqtae miqnya nga. Yawshawr saflar gar mr tav, tiqpov nav nar bi uir khawf bi uir, tiqpov nav ngoer khawf bi ngoer, tiqpov nav nar povpov khawf bi ghae, tiqpov nav nar bi garlanr ghae, tiqpov nav nar tsawqtsawr bi teuv. Khoer-aq yawshawr saflar nav jav nga. Nawr nawq irdmq nae sar sawr nar nawr maqpar siqnya. Aqjeq mirnae nga laer nar yaerbof-aer taqbeuq tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov haw-eu, tsawrhaqzaq nae maqmawr haw-eu maeqnan nawr mawr haw-aq. Hawr-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq keuv haw-eu khoerjeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq gharduq laeqhmq taq-euq mae laer, teudeuq dawqtawvluf Miqyaer aqyawf saflar-anr ghoe nae panmaeq naeq-eu mae. Saflar nae yahaw nga aqyuif nyir teugar teu-aq. Nar teumirnae yawshawr saflar gar mr nar heulof ghae nga aqyuif nyir de. Nawr maqsiq nya. Aqkar nawr yawshawr saflar jeq mr la laer ngar khawf maqsiq nya. Tsawrhaqzaq-anr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-eu garkawv-anr taf-eu khoer aqyawf saflar yawf lafkhoer jawr-eu ghaq maqngeur nar maqsiq nya laer beu. Miqyaer-anr taf khawf Miqyaer-euq saflar maqngeur nar maqsiq nya-aer beu. Nawr Miqyaer-euq saflar maqjav gar nawr jov siqnya. Nar teumirnae yawshawr saflar teu yawdui ma-aer loq nga deuq. Nawr nawr nae yawshawr saflar yabi sheuqghae nga aqyuif nyir. Ngar heulof-aer ma, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 3 nae 4 lafkhoer, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu dawq-eu baqdanae nawmaf shawrlar-euq mae. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Cirni nizaq cirni nima-anr maqtsov tsaf-euq nar, aqyawf yawf maqsiq le nya lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer maqjawr-euq nar, arsiq maqsiq le nya. Gar aer nga lawr. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae guiqlanq dawq bimaeq le-euq, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu dawq teu nae nawmaf iqnan shawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq taer ngaeqlef ma de ngar-awq sher. Yawshawr saflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, teudawq baqdanae nawmaf shawrlar mae iqnan. Saflar shawrlar maqngeur de, nuinoeq shawrlar mae, mawrdo shawrlar mae, yabi mrshawr mae. Saflar shawrlar dzeur-euq nga, Sanqpaq Yeqsur hageuf-euq nar, aerlawr khawf nuima shiqshaq nuinoeq teu maqshawr lar siq, yabi shawrlar mae. Hawr-eu nawmaf-euq lafkhoer laer nga lawr, nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aernar, Yawshawr Saflar-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Yawshawr Saflar khawf nawmaf lafkhoer, aqduimaf lafkhoer jawr ma. Cirni nizaq nar aqdui nga lawr. Cirni nima-anr nar Miqyaer nga lawr. Aermawf nar, nawmaf ngaq-anr maqtsof tsaf nar, aqyawf-anr yawf arsiq maqsiq le nya. Aermawf nar, aqdui ha Miqyaer-anr maqtsof tsaf-eu taq, Yawshawr Saflar-anr maqtsof tsaf nar, aqyawf-anr yawf arsiq maqsiq le nya laer mawf nga. Khoerlof-aer durni, nawmaf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya. Aqgar taq nar, nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-eu nar, nawmaf arsiq siqle mae. Ngaq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya laer aer-eu teugar taq, nawr Yawshawr Saflar-euq lafkhoer maqjawr, Yawshawr Saflar nawq-euq lafkhoer maqjawr-eu nar, nawr tiqjawr ghae nae nawq-eu daefzir teugar teu arsiq maqsiq le nya. Miqyaer-euq paw tafler-eu paw nawr maqghov shaw nya. Nawq arnavni dzawrgor taq ma, arnavni ghae ma aer-awq ni. Haeqpav deuq-anr nyiq nan smq nan taef-aer yaerbof guilar nae Yawshawr Saflar nae bisheuq ghae khoerghaq-anr maqpar keuv-a. Aqjeq mirnae, Yawshawr Saflar Miqyaer-anr taf garkawv siqnya-euq mirnae, Yawshawr Saflar aqyawf-anr maeqnaeq nya mirnae, nawr Yawshawr Saflar nae bisheuq ghae-awr nae yaerbof khawf par dzawrgor taq nar, nawr arnavni car-eu nga, arnavni muiq nga. Yaerbof khawf siqnya, Yawshawr Saflar khawf nawr ghoe-eu nar, nawr car dzaeq mae, nawr muiq dzaeq mae. Nar-eu mirnae Yawshawr Saflar-anr yaghoe nga. Nar-eu mirnae, Miqyaer nae uvlanr-euq lafkhoer jawrlar-eu laer aer teugar teu-aq, haiq laer aertaq nga. Deuvzaq oe de, nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr laer aertaq nga. Miqyaer-euq lafkhoer yajawr lar nga. Ngar khawf nawmaf lafkhoer jawr ma laer nga. Nawr Miqyaer-euq uvlanr lafkhoer jawr nar, Miqyaer khawf nawq-eu lafkhoer jawr nga nar. Nar, cirni nima taq, cirni nizaq taq, cirni nima-anr tsoftsaf-eu nar, aqyawf-anr maqtsoftsaf nar, aqyawf-anr yawf arsiq maqsiq le nya. Nar-eu mirnae nawr Miqyaer-anr maqtsoftsaf taq-eu nar, nawr Miqyaer-euq garkawv maqsiq nya-awr, nawr Miqyaer nuikhanr shir jeq maqmr nya mirnae nawr guiqlanq za nya. Nar Miqyaer tsoftsaf-awr nae Miqyaer nuikhanr shir jeq siqnya ner nar, nawr guiqlanq za nga. Khoer-aq siqnya ni-aq, nawr Miqyaer-euq saflar-anr yaghoe-eu nga. Yawshawr saflar-anr yaghoe nga. Miqyaer uvlanr-eu jeq lafkhoer anrlar-awr nae. Nar-eu mirnae, aqyuif nyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya de. Nymrcif lafkhoer-aq, ngar gardeuv nae saq ma. Ngar taq-euq, tanqpaef tanqpav-eu daefzir nawr tanqpaef tanqpav nyani, nawr nae Yawshawr saflar nae yabi sheuqghae mae. Yawshawr saflar nae bi sheuqghae nyani, nawr Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya jawrlar-eu mae. Nawr ya jawrlar mae. Ngar Yawshawr saflar-eu garkawv-anr tafler nae tif de, nawr Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer nae uvlanr-eu lafkhoer ya jawrlar-eu mae laer aer-eu tif teu de, nyiq smr oeq ngaq kof shif yaef ghoeq tser laer janr taq le nymr. Teu tiqtiv sar tiqtiv iqnan nar nawr uvlanr-eu lafkhoer jawrlar dzeur nga. Nar uvlanr lafkhoer jawrlar nae, Yawshawr saflar nae garkawv teu nawq-anr panmaeq naeq nar, Yawshawr saflar teugar teu nawq-eu gar nawq-eu lafkhoer aqjeq jeq mrla laer ngar janr taq-eu siq aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae, ngar teugar tiqpov haw de, dzar tiq hmq nar aqjeq laer aertaq nga laer, teugar deuv deuv nae aqgeu hmq le tsaf nga laer, iqnan uvlanr-eu jeq aernar, Yawshawr saflar aqkar pov aryamq jav nar de, iqnan Yawshawr saflar-eu garkawv, ngar Yawshawr saflar-eu garkawv taef arcuiv tiqhaeq ngaeq laer noeqtaq le aqyuif nyir-awr. Dzar tiqpov nar Yawshawr saflar-euq baoq hageuf-awq. Nawr gar Miqyaer-eu gar uvlanr-eu tsawrhaq geuflar dzeur-eu nar, nawr Yawshawr saflar-euq baoq ya hageuf-a. Yawjeq mqjeq ngar nawq-anr naeq nya. Pu tiq pu lafkhoer uvlanr gar jawrlar dzeur-euq nar, nawr nawq-euq mawrdo-anr sheuqghae nya taef maqngeur ni, aqcawq khawf sheuqghae nyani nawr awqbawq tawv yageuf laf maqngeur nar, pu-eu aqyuif aqtsu yageuf mae lawr. Haeq teu, teugeuf nyani, nawr baoq ya hageuf nga. Heugeuf nar baoq za-eu lof-aer nar pu-anr dzoeqdzaq mrnya-eu lof-aer, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer uvlanr lar dzeur-euq nar, nawr Yawshawr saflar-euq baoq teu yageuf nga. Nawr saflar paw ya dzoeq nyani, nawq-euq zawqjir-anr dzoeq nyani, nawq-euq Kalizaq armur dzoeq nyani, Yawshawr saflar-euq baoq ya hageuf nga. Aernar mirnae, Yawshawr saflar-euq baoq hageuf nar, haeq gar Miqyaer uvlanr-eu gar taef jawrlar maqpar ngeur nga. Uvlanr dzeur-euq mirnae Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuflar dzeur-euq nga. Haeq teumirnae baoq hageuf-awq. Baoq hageuf teugar aqgeu geujeq mr-eu gharduq hageuf nga laer, Baoq maqhageuf nar, tiqjeq maqmr nya laer heulof mawrlar mae aqyuif nyir-or. Mirtsaq khoertav tov mae lawr aqyuif nyir-or. Mirtsaq khoertav-awq ni ไทย meuq-eu jawr teugar teu, loseur maqgeuf taq, daqnoq maqgeuf taq-eu nar beu, smrkhoeq tov jeq-anr nyaef nya mae aqyuif nyir-or, maqnyaef nya. Yapi yabav dawrdawr jawrgar maqnyaef nya. Baoq maqjav beu, baoq maqhageuf taq beu, Sanqpaq nae bifnaeq taq beu, heulof dur mirnae nawr yawshawr saflar-eu hawrjeq Miqyaer uvlanr lafkhoer jawrlar-eu nar, nawr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae-eu tiqtiv, hawrjeq tiqtiv par jav-eu nar, nawr nae yawshawr saflar bisheuq ghae nae zanrtaq khoftaq-anr daefcaw nya lar-euq nar, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq-anr daefcaw nar, yawshawr saflar baoq hageuf-awr nae aqyuif aqtsu yageuf. Nar-eu mirnae teugar tmq dzaw-ir ghae de aqyuif nyir de ngar laeqhmq taq ma aqyuif nyir-or. Yawshawr saflar nae ngaq-anr sheuqghae lof-aer ngar heulof-aer maeqnaeq ma. Aqdui aqkaq teu-aq yawshawr saflar paw arcuiv yawteq nga. Siqnya-eu nar-eu mirnae ngar yawshawr saflar garkawv ngaeq ma laer heulof noeqtsaev taq ma aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Aqsawr yawshawr saflar garkawv siqnya mawf nar, gar anr laer nae narhaq lar-awr de ngar, harcuiv-eu de bala, bala smr siq-aq laer yangaeq jeq nga aqyuif nyir-or. Tmqmyaf nae ngaeq ma laer laeqhmq taq ma. Teumirnae aqyuif nyir guiqlanq za taef-a laer heulof-aer noeq mir-a. Aqyuif nyir-or, haiq gardeur narhaq luf-eu tiq ghaq nav nar maqya shar tsaf ghae nar shar tsaf naeq-a de. Shar tsaf-eu deuq-anr guiqlanq de, 100 bymr, 30 bymr, 60 bymr bif lawr de. Ngar cuivcuiv arduq-aer tiv maqaer tsaq yaf, 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr bifnaeq lawr laer ngar dawq heulof-aer ngaeqghae naeq mawf mir-a. Hawr-eu, aqyuif nyir-or, hawr-eu de, hawr-eu maqshar tsaf-eu deuq nar khawfni, shar tsaf lar nyani Miqyaer guiqlanq bif luf, yawmuiq jawrshar dovni bif luf laer ngar heulof-aer dawq ngae naeq ma. Maqshar tsaf-eu deuq khawfni guiqlanq bif luf laer ngar heulof-aer naeq mawf mir-a. De nar, ngaq nae noeq nar, nawr Miqyaer-euq gar mr-awr duidui-awq laer heulof-aer kurcawq mawf nya. Nishawq yadaef lawr maqsiq, sarpaeq yadaef lawr maqsiq. Nar nawr yawshawr saflar nae gar maqbi mr-eu nar, nishawq yashir lawr-awq nawr guv-a. Ngar haeq nishawq yashir-awq maqguv, laqkhaq cirtavni ngar daef nar, Sanqpaq Yeqsur gharduq daef ma. Yashir nar-awq ni ngaq gharduq cirjeuq ma. Laqkhaq caer mya. Yawshawr saflar tiqbyan tiqlof hageuf taq-awr nae, Miqyaer ngaq-anr heulof-aer sheuqghae naeqlaf mirnae, yawshawr saflar baoq hageuf nar tov lof ghae aqyuif nyir de. Aqjox nga laer nar, Beqtuvluv, Yorhaq, Beqtuvluv daef aer ma. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer can ngae yawshawr saflar maqhageuf-a siq aqyawf. Daef khawf shir khawf nawq nae jawr ma Miqyaer-eu Yeqsur laer aernaeq mae. Nar binyaef nya lar, arhor, miqtsoeq, paer paer ma laejae nae saer maeq laer nar, nar le mq le peuq ni nawr beu Yeqsur-eu tsawrhaq nga laer aernar beu, ngar maqngeur ngar maqngeur laer yaqkhaer yawqhar yawqha yaqkhaer yaqyar pyaer-eu mae. Shir gar nyir guv mq nga, diqlar gar nyir guv mq nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae, mqtav ghofdav ler-awr nae, 50 nan byanlar-euq nar, yawshawr saflar hageuf dzeur nya laer-a. Arlor, aqgar-euq nuima khaqlar maqsiq guiqlanq dawqmaeq laer yawf nae, smq tanr ghaq, smq par ghaq, smq her ghaq hageuf lar laer taq. Nar pirma deuq nae binyaef mae nar, binyaef nya lar, taqmaeq laer-awq nar, aqjox aernaeq nga lar, ngamaf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni tsawrhaq dawq narhaq-eu tsaq lor laer aernaeq mae. Nawmaf dawq navmaqtser Miqyaer-euq dawq ya nar mir-a laer heulof-aer naeq mae. Paqliqsaer deuq-anr jeq ter ngae teunav nar guv tsawrhaq, nar aerdawq maqgaq ler nga laer, ghaqkhaer Beqtuvluv-awr nae ghaqkhaer Yorhaq-anr nyaef nae diqnaeq mae. Diqnaeq nya lar, arlor laqkhaq caer tavni ir mae. Arlor, Miqyaer-euq zaqyo baqdanae bidiq-eu tsawrhaq geur nga laer, arlor sawr naeqlaf laer, arlor-aer uq-ir lof le. Bidiq-eu nuima paer par ghae-eu, Miqyaer-or, ngar nawq-eu gar mr saef le-aq, jawrjoer jeq bi keuvle-eu laer heulof-aer par ghae-eu, arlor, bidiq mirnae laqkhaq caer laer, arlor, bidiq geur-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf laer laer, khoer bidiq teugar teu yageuf nga aqyuif nyir de, teunavni ghae nga aqyuif nyir-or. Yawshawr saflar garkawv, nawr yawshawr saflar garkawv za nar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqjox-aer nga. Or, tsarpov-aq nawr yabi tafsaef ngar de nar, ngar tmq dawqluf ma. Sanqpaq Yeqsur gharduq yashir-eu gharduq ngar dawqluf ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur lof-aer teupaw maqngeur, tanqpov jeq taf naeqlaf laer nae tanqpov jeq bi tafsaef mae. Nawr sawr-awq sher nawr, yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar, nar Beqtuvluv khawfni duq bi tov-ar nuikeuv nya. Ngar Sanqpaq Yeqsur gharduq duq bi tov-eu dawqluf ma. Bikhaeq bikhav khoer-aq, bi noeqshaq-ir laer khaeqnaeq khavnaeq khoer-aq, laqkhaq par caer lar nga aqyuif nyir-aq. Nar nawr taq ngae de, yawshawr saflar-euq arsiq guijav laer tiq gaq-eu jeq nyiq laqkhaq caer-eu smr nuisar of-eu tiqjeq ghae nae maqyurdzae nya. Teumirnae uir-eu mae lawr, ngaq-awq laqkhaq caer mya. De, teumirnae yawshawr saflar za dzeur-eu nar, nishawq yashir khawf tiqjeq maqguv-aq. Miqyaer nae jawrler ma. Miqyaer dzoeqdzaq mrle ngae tiqkawv lof jawrler ma. Mirtsaq khoertav teu-aq, Miqyaer-euq gar heu mrluiv nar yaw ler mae. Hae teu-aq, tsawrhaqzaq mawf-eu shaw nya. Jan ghae-eu, heu teu jeq jeq maqngeur gar ngaeq-a taq laer ur noeq mae, aqdzawq arganq dawq laer pyeuf ghaq laer taq aqyuif nyi-eu. Teu-aq, nawr nawq-ir nmq teugar teu sawr nae maqsawr dov nya teugar teu-aq, saflar nae ya hageuf mae. Miqyaer-euq saflar mir, Miqyaer teugar teu-aq, pyur nae maqbi zeur geuf nya jeq, shuir nae maqbi zeur geuf nya jeq, jan-euq lafkhoer Miqyaer-euq mrlanr lafkhoer jawr nae, yawshawr saflar nae, ngar ngaq-euq yasiq tsawrganr pov laer baedzae ghae nae, Miqyaer-eu haeq ngar ngaq-euq daefzir nawq-anr arnaeq ma, nawq yawshawr saflar geufmawf mya laer nae, haeq teu nae ya zeur geuf nga. Pyurshuir saer nae maqngeur nga. Nar-eu mirnae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tanqpaef tanqpav dov-aer mawf nar, de, nawr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-awr, nawr nae yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nyani nawr Miqyaer uvlanr lafkhoer yajawr lar-eu mae. Nar-eu mirnae ngar nawq-anr khoerlof ghaq bifnaeq mawf mya de. Yawshawr saflar-euq garkawv yawduir ma-aer muiq-a aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, tiqjawr ghae nae tiqghaq nae nuisar of-eu jeq maqpar yurdov nya-euq mae. Nar-eu mirnae, nawr yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar, aqcawq nawq-anr khaeqlar-awq ni, arhu laqkhaq caer lar-eu laer nar tiqjeq maqpar janrnya khoer-aq, nawr nawq-anr khaeq khav jeq janrnaeq khawf ni nawr laqkhaq par caer nar laeq jeq par janrnya nmr aqcawq. Nawr yaw, aqcawq nawq-anr yawkhav khaeq nar nawq-eu nuijan teu yawkhav khavlar nga taef. Aqcawq nawq-anr yawkhav khaeq nar yawkhav khavlar nga aqyuif nyir. Nawr sawr teumirnae tiqjeq maqjanr nya. Miqyaer-aq aqdui ha-anr de baoq teunav ni bifnaeq-a mae. Yawshawr saflar ghoe nae nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof kurcawq mawf mya. Yawshawr saflar hageuf-awq laer de. Nymrcif aqgar deuq nae arsaq saq ma aqyuif nyir de. Maqshar tsaf ardeuv-aq tiqpov shar tsaf naeq-a de. Aqyuif nyir tiqpov shar tsaf naeq-a de. Heugar deuq-anr yawshawr saflar hageuf luf-eu deuq de, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur nar yawshawr saflar-anr ya hageuf-eu mae. Aryamq nar smr yamq jav mae aqyuif nyir. Aqda Miqyaer-euq aryamq, Sanqpaq Yeqsur aryamq, heu yamq lar yawshawr saflar-euq aryamq mae. Yawshawr saflar maqghoe nar nawr Miqyaer-euq zaq laer aernya paq-aer maqghae mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 aer-eu, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer tiqdawq par aer nar, Miqyaer-euq saflar maqsheuqghae tsawrhaq Miqyaer zaq maqnga laer aermawf nga lawr. Teu-aq yaerbof aertaq-euq mirnae aer le de, ngar aer maqngeur de. Nar ngar heulof jan le. Miqyaer zaq maqngeur gar Miqyaer nae jawrbar sheuqghae nya laer. Nar mirnae heulof aer le aqyuif nyir. Nar mirnae, gardeur nar arsaq saq ma aqyuif nyir, gardeur ngar guiqlanq shar can naeq ma. Aqda Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-eu nymrcif hae gar yawshawr saflar-euq garkawv ngaq ha ya ja lar ngae tiqjawr, laqkhaq caer mya, nuisar of mya. Aqda Miqyaer-eu, nawr laqkhaq caer-eu nuisar of-eu teugar teu-aq pyurshuir saer nae maqzeur nyani, yawmuiq jeq mr-eu baqdanae maqzeur nyani, yawnya irnuf khoer byaerdzae-awr nae, nuima saflar nae hageuf-awr nae nawq-euq saflar ghoe nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawq-anr jaceuq ma. Teu-aq, irshaqzaq khawfni yurgeuf nya jeq pyeuf-eu mae. Pyur muiq aqda deuq taef-aer zeurgeuf nya maqnga. Aerlef nar pyur muiq aqda deuq-aq, arciv yashaq nga siq. Hawr-eu yasiq tsawrganr ghoe nae biza-euq jeq maqngeur-eu mirnae, nuima saflar-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, yawqghaq navluf tiqkawv diq-awr yawqghaq navluf yurgeuf nya jeq jav-eu mirnae, nuinoeq nuiyu taq-awr nae yurgeuf nya jeq jav-eu mirnae, Aqda Miqyaer-eu nawq-euq yasiq tsawrganr jaceuq ma. Nawq-euq yasiq tsawrganr jaceuq ma. Yawqghaq navluf zanya-eu mae, yawshawr saflar-anr hageuf nar. Nar teumirnae, Aqda Miqyaer-eu nuisar of-eu teugar teu laqkhaq caer teu gardeuv hawluf yawqghaq navluf daefzir-anr bikeuv-ir lawr, bikeuv-ir lawr. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, aqyawfmaf-euq saflar siqbur loma nae bu-ir-eu khoer tiv daef maqjawr ni, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nuisar of-aer laqkhaq caer caer, tanqpaef tanqpav-eu daefzir pyeuf nyani yawshawr saflar tiqbyan tiqlof ghoe-awr nae daef nyani, nanr nae yawshawr saflar bi hageuf nyani, bi sheuqghae nyani, nawr yawfmaf-euq daefzir khoertav ghawqshaq gaqnaeq lawq. Gardeuv jawrluf-eu tiqghaq nav nar, narluf jawr nar, Aqda Miqyaer-eu hae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali-eu aqyawf-euq mawrdo yanar yagawr-euq markhaeq baqdanae taq-ir dzeur-euq mae laer aer-eu mirnae iqnan taqler mae. Tsawr-oer ghaq yur-awr nae lafyaq khoertav-anr tafsaef mae laer mirnae, aqyawfmaf, ngar hawr-eu aqyawfmaf dawqtawvluf gardeuv jawrluf teu-aq, Yeqsur-euq mawrdo pyeuflar-eu, Yeqsur-euq arsaer pyeuflar-eu mirnae, Yeqsur-aq jawrshar dov-eu mawrmawr mirnae, ngamaf yawshar dov ma. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer khoer-aq, nargawr maqjav. Teumirnae ngamaf nargawr-eu tsawrhaq nae maqtaf. Ngamaf Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur Kali-euq mawrdo arsaer pyeuf ma. Teumirnae ngamaf jawrshar dovlar jir-eu ma. Ngaqmaf jawrsar maqdov-eu nargawr bymqluf-eu iqbax-anr-eu shiqshaq-anr cantae luf khoerghaq Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav-anr taftaeq dzeur mae, maqpar jav mae. Teumirnae gardeuv jawrluf yawqghaq navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler jir mae. Hawr-eu yawshawr saflar tiqbyan tiqlof hageuf-awr nae tanqpaef tanqpav dov nyani, saflar paw-euq myavnuiv tanqpav-awr nae lafdanr naeq-awq. Saflar paw-euq naqbawr tanqpav-awr nae toeqpan naeq-awq. Saflar paw-euq nuinoeq tanqpav-awr nae binoeq dur lar. Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer nae taq ma. Nawq-euq yawshawr saflar zaq nar nawq-euq garkawv siqnya-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef aqjox yadaef laer siqnya-eu mirnae, maqcan laeq, maqjawr laeq, maqir laeq, maqlar laeq ni jawr nya-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gardeuv jawrluf deuq yawqghaq navluf-anr nawr khoerlof sheuqghae lawq. Aqyawfmaf yawshawr saflar maqhageuf ni jawr nar khawfni, yawshawr saflar hageuf nyani pan nyani nawr jawr nae sheuqghae lawq. Heudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq, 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 aqmeq. Ngaq-anr yawshawr saflar taef ngaeq nga laer heulof aer-eu jawr nar, maqpar aer nya mya de. Ngar nar, nawr pyur aqsurghaq pyur armyav bifnaeq lar nae yawshawr saflar byaerdzae laer aernar-awq ni ngar maqbyaerdzae. Nawq nae noeq taq laeq mae laer aerlar khawf ni ngar nae noeq taq maqlaeq. Yawshawr saflar ya hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq deuvma taef yawmyaf deuv aertaq, hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq deuvma taef-eu yawmyaf deuv aertaq. Nar-eu mirnae, hawr-eu yawmyaf gar yaerbof lafkhoer aertaq nar-eu mirnae, khoer aertaq taef maqngeur ngaq daefzir nae ngar siqnya ma. Yawshawr saflar ngaq nae jawrluf nar ngar yawmuiq jeq zaq ma. Ngar siqnya ma. Nar yaerbof teu ghovshaw taef maqngeurni ngaq-euq daefzir khawfni yawmuiq jeq zaq mae laer, yawshawr saflar sheuqghae nar ngar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq le laer ngar jan. Nar ngar siqnya le, ngar yawsiq tsawrganr anr-anr daefluf le. Teu-aq ngar nya mirnae maqngeur, yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq mirnae. Nar mirnae ngar heulof jan le. Nar ngar nuima huiq nga laer taq aer de. Ngar nuima maqhuiq. Aerlawq khawfni ngar yawshawr saflar-anr nuima huiq le. Ngaq-anr sheuqnaeq mae. Iqnan ngar guiqlanq dawq aqgeu deuq bimaeq ler laer bi yawf ler aer-awq. Tiq muir tiq saef ghaq gawrjawr bi yawf ler aer-awq. Ngar yawf ler peuq ma. Ngar nae peuq le. Aqjeq mirnae ngar nya maqngeur. Yawshawr saflar nya mae. Yawshawr saflar bingaeq mae. Nawmaf aqcawq-euq maeqshi sarkir ya paq ler ngae, aqcawq-euq maeqshi ya yawf ler ngae, aqjeq ya ngaeq ler laer khawf taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaeq-eu khoer-aq yawshawr saflar nawmaf-anr binoeq dur bingaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaeq-eu khoer-aq, nawmaf ngaeq maqngeur, yawshawr saflar ngaeq mae laer taq mae. Teumirnae ngar maqgov, ngar janr le. Yawshawr saflar ngaq heulof aer mae. Nymrcif khawfni yawshawr saflar nae ngaq-anr maeqnaeq laf-awr jeq ngaeq lar-eu jeq pyeuf ma. Nawr khawf janrnya mae de. Nawr nymrcif yawshawr saflar hageuf-awr nae, ngar hageuf ma Miqyaer-or, yawshawr saflar hageuf ma. Aerlawr ni ardanq bae jeq-aq nawr Sanqpaq Yeqsur jeq ter ya hageuf-a. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae iqbax buq-ir-awr nawq-eu saflar daeflar dzeur nar yawshawr saflar ya hageuf-a. Yawshawr saflar baoq teu ya hageuf-a. Nar hageuf dzeur nar iqnan nae nawr miqshiq povlar par-euq lof pyeuflar-eu mae. Miqshiq povlar par-euq lof pyeuflar-eu mae. Yawoer ghaq maqdur ni pyeuflar-eu mae. Teumirnae yaerbof arnavni dzaw taq-awr nae yaerbof arnavni siqnya-eu ni banq-awr joeluf-eu hawr-eu de, smrkhoeq tanr joe joeluf-eu yapir yabar dawrluf-eu jirbaq dawr maeq-eu khoer-aq, taqzanq ler. Yawshawr saflar maqjawr-eu mirnae, iqdur nmr siqnya taef nae maqpar lar tsawrhaqzaq, nuima lafkhoer nae saflar nae bi parlar nae tanqpaef dovlar, shiqshaq paw tanqpaef dovlar laer maqngeur nar. Mirnae ngar heulof-aer naeq mawf mya aqyuif nyir de. Teumirnae yawshawr saflar-anr hageuf-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Gar nae nar saqsaq ma aqyuif nyir de. Nar gardeur dawqcar, guiqlanq shardawq-eu dawqcar khoer narhaq-awr nae aqsaq saq ma. Iqnan ngaq nae ngaeq-eu dawqdawq khav ngaeq nar khawfni, nuima taqpaer naeqlaf de. Nar, de nuima taqpaer naeq-a de, ngar laqkhaq caer nya, nuisar of nya. Ok, gar nae nar, aqkar tiqpov par dzoer taef-a de. Kar tiqpov par dzoer taef-a. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae heulof saq ma de. Gardeur maqshar tsaf-a de, shar tsaf-awq de, shar tsaf ghae-awq. Yawshawr saflar maqhageuf-eu deuq bi hageuf duidui-awq. Ngar gar de nar nar teu navmaqtser ngaeqlar laer par dur-euq siq. Ngar yurtaq-euq yawmyanr keuvlar-euq mya laer heulof noeq nae ngaeqlar jeq pyeuf ma aqyuif nyir de. Mirnae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqsaq saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf, yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar sheuqghae luf. Nar ngar saq saq-eu dawq-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq teudawq aqsaq saq ma de. Laer taq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu coer-or ni ghae jeq nawmaf daefzir khoertav javluf. Aqsaq saq-eu dawq, yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu coer-or ni ghae-eu jeq de, nawq lafkhoer javluf uqshawq pawtawr nar, Uqduq tanq ma yawshawr saflar-or, iqnan ngar jeq-aer janr la laer heulof-aer coer of ni de. Teumirnae, aqyuif aqnyir heulof-aer arsaq saq ma de, Miqyaer bosav luf.